Tirga ufennan d acu yettfekkir, d ṣṣut ḥnin si ttekksen lḥir. Ur yeggan uḍan yettnus yettweṭṭir. Tirga ufennan. Leḥbab, imdukal, anda ma tellam, azul, mselxir merra fell-awen, anṣuf yis-wen ɣer Tirga ufennan. S lferḥ d ameqqran ad nekcem ɣer yal axxam d tirni anda ma tellam, ama daxel n tmurt, ama di berra n tmurt. Nessaram teqqimem yid-neɣ, wa nesɛeddi lwaḥid tignatin igerrzen akked Tirga ufennan. Tirga ufennan i wass-a nextar ad ken-nawi ɣer yiwen unaẓur, ɣer yiwen ṣṣut iɣaben fell-aneɣ 20 iseggasen aya, yuɣal-d ɣer ccna. D anaẓur i d-yebdan tirga-ines deg iseggasen n 80 ar ass-a. Yettwassen s waṭas n tezlatin yeččuren d tamedyazt lqayen yakk d uẓawan i nḥemmel merra mi ara nsel i tezlatin-ines yezzuzen-aɣ yis-sent. Akken i d-nniɣ, anaẓur-nneɣ yebda-d tirga-ines di Tasaft Ugemmun, u iɣab fell-aneɣ, akken i d-nniɣ di tazwara, 20 iseggasen ayagini. Yettwassen aṭas s tezlit n Lwerd. S lferḥ, s leqder d ameqqran, s rrezg ara s-nini azul, anṣuf yis-k i Ḥusin Uḥyun ɣer Tirga ufennan. Akken i d-nniɣ, anṣuf yis-wen merra ɣer Tirga ufennan, akken tuɣem tannumi yid-neɣ, timlilit-nneɣ yid-wen tettili-d s wawal ẓiden yakk d lfen zeddigen. Azul, anṣuf i Ḥusin Uḥyun ar Tirga ufennan. Azul Suhila, azul i wigad aɣ-d-yettwalin. Nefreḥ aṭas imi d-tuɣaleḍ ɣer ccna, umbeɛd 20 iseggasen, u Tirga ufennan d tadwilt i ara d-tesmektiḍ ahat, ad tecnuḍ tijdidin, u ad ɣ-d-tesmektiḍ s teqdimin, a Ḥusin. Tanemmirt Suhila, 20 sna gar tesfift tis snat akked tesfift tis tlata. Tasfift tis tlata teffeɣ-d di 2015. Donc, u syin ɣer daki, ur neẓri ara amek ara teddu liḥala. Akka d-nniɣ azul, anṣuf i l'orchestre n Tirga ufennan, yal yiwen s yisem-is. Mreḥba yes-wen merra, kunwi d-yettwalin deg yixxamen-nwen, widak i iḥemmlen Tirga ufennan, labeɛda wigad i iḥemmlen ccna n Ḥusin Uḥyun. Ḥusin, akken i d-nniɣ, ad tt-id-nebdu s l'album ajdid, amaynut, i si tesferḥeḍ merra widak i k-iḥemmlen, widak i k-yurǧan 20 iseggasen aya. Tanemmirt, nniɣ-am, l'album aneggaru-yagi d-xedmeɣ, xedmeɣ-t-id di 2015. Ṣafi 5 snin ayagi segmi d-yeffeɣ. Qqimeɣ acḥal ur d-xdimeɣ ara, stufaɣ lecɣal-iw, nniɣ-as tura d lweqt, ilaq ad d-nuɣal ar lfen. Akka Ḥusin Uḥyun, telliḍ d ṭṭbib akka. Syin akkin, ma steqsaɣ-k-id, ayɣer neɣ d acu i yeǧǧan Ḥusin ad yeqqim neɣ ad yeḥbes ccna 20 iseggasen, u d acu t-yeǧǧan daɣen ad d-yuɣal ar ccna? Lliɣ, bon, xeddmeɣ di sbiṭar. Di tallit-nni iweɛren, lliɣ xeddmeɣ di sbiṭar. Tewɛer fell-i bac akken ad sdukleɣ snat leḥwayeǧ, lfen akked d lxedma-inu. Tella daɣen i tawacult, ilaq bnadem ad ixdem f twacult. D ayen i d-yeǧǧan ur zmireɣ ara ad tent-xedmeɣ di snat. Weɛrent fell-i mliḥ, u taswiɛt-nni daɣen tewɛer aṭas, aṭas. Twalaḍ acu i yeḍran di tmurt-nneɣ. Lḥemdulillah, tura ffɣen leɛtab ar tafat. Uɣaleɣ ḥebseɣ dinna di Zmirli, parce que ur zmireɣ ara ad xedmeɣ akter n wakkenni. Beddleɣ tama, uɣaleɣ d anelmad, d aselmad, uɣaleɣ sɣarayeɣ di le paramédical, alarmi d asmi d-ffɣeɣ à la retraite. Syin d ayagi i k-yeǧǧan ad tḥebseḍ ccna. D annect-agi i d-yeǧǧan ḥebseɣ ccna, ḥebseɣ ccna, ḥebseɣ asekles. Asekles, voilà, ur d-tessufɣeḍ ara les albums. Ur d-ssufɣeɣ ara les albums, ttaruɣ u xeddmeɣ timeɣriwin. La scène ur tt-teǧǧiḍ ara. La scène ur tt-ḥbiseɣ ara, ur tt-ǧǧiɣ ara. Voilà. Donc, seg wass-nni mi d-ffɣeɣ à la retraite, nniɣ-as tura, usa-d acu i izemren ad iḥbes akkaki, ad iḍur, ur xeddmeɣ ara, ur ttuɣaleɣ ara ar ccna. Dɣa Ḥusin Uḥyun, 20 iseggasen ur teqqimeḍ ara kan, tesseklaseḍ, tettaruḍ, d ayen i k-yeǧǧan tura, hat mačči d l'album-agi kan, aṭas n les albums, ncallah, ara d-ileḥḥun. Ssarameɣ. Donc, mi xedmeɣ l'album-nni en 2015, syin ɣer daki, uriɣ, xedmeɣ tizlatin. Dɣa l'album-inek aneggaru, tsemmaḍ-as Ay awal. Semmaɣ-as Ay awal f awal. Acuɣer Ay awal? Axaṭer tizlit Ay awal, xedmeɣ-tt am wakken-nni tajmilt i rriɣ i teswiɛt-nni i qqimeɣ. Ur xdimeɣ ara, ur d-ssufɣeɣ ara. D'ailleurs, qqareɣ-as ay awal i d-yeǧǧan. Donc, rriɣ tajmilt i wawal, axaṭer taqbaylit d awal, taqbaylit d asefru. C'est f ayaki i d as-xedmeɣ le titre-agi Ay awal. U d yiwen n l'album ideg llant tmanya tezlatin, u skecmeɣ-t ɣer ṛṛadyu, u xedmeɣ yis timeɣriwin. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, d awal s wazal-is, d afennan i yettaken azal d lqima i wawal. Akka. Ad nruḥ ar tezlit tamezwarut i s ara nekcem merra s ixxamen n widak i d-yettwalin lawan-agi Tirga Ufennan, Tacemmaɛt. Tacemmaɛt d yiwet tezlit i yellan di l'album wis sin i xedmeɣ di 92. Ssarameɣ ad teɛjeb akk wigad ad as-d-islen. Akka nruḥ ad s-d-nsel Ḥusin Uḥyun, Tacemmaɛt, ur nettnehdu merra kenwi i iḥemmlen Tirga Ufennan di lxaṭer-nwen. Qqimet yid-neɣ, ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Tacemmaɛt inecɛen, deg-s yismer ad nwali. Lemmer aɣ-ifat lḥal, neǧǧa neɣ netbeɛ tikli. Tacemmaɛt inecɛen, deg-s yismer ad nwali. Lemmer aɣ-ifat lḥal, neǧǧa neɣ netbeɛ tikli. Ṭṭlam i nesɛedda acḥal ur d aɣ-d-iban iɣisi. Ṭṭlam i nesɛedda acḥal ur d aɣ-d-iban iɣisi. Ur d am-nessin azal, ur neẓri iṣuben ɣali. Ur d am-nessin azal, ur neẓri iṣuben ɣali. Nessaɣ-ikem ad aɣ-d-iban ubrid yeffren f tmuɣli. Yak fell-as i d aɣ-nnan win yeddan deg-s yeɣli. Nessaɣ-ikem ad aɣ-d-iban ubrid yeffren f tmuɣli. Yak fell-as i d aɣ-nnan win yeddan deg-s yeɣli. Yis-m i nesɛedda yuḍan, nesɛedda laẓ d ubruri. Yis-m i nesɛedda yuḍan, nesɛedda laẓ d ubruri. Ziɣ d imeṭṭi d aɣ-yefnan, zzher yid-m i la ifetti. Tacemmaɛt inecɛen. Nessaɣ-ikem ur nessin ad d-tesbaneḍ tamusni. Nessaɣ-ikem ur nessin ad d-tesbaneḍ tamusni. Nnan ur nhegga aɛwin ad as-tewɛer trusi. Nnan ur nhegga aɛwin ad as-tewɛer trusi. Nesɛa-kem d ddwa i umuḍin, yis-m i la ntekkes nnhati. Nesɛa-kem d ddwa i umuḍin, yis-m i la ntekkes nnhati. Ziɣ d imeṭṭi d aɣ-yefnan, zzher yid-m i la ifetti, d acemma din necɛel. Nessaɣ-ikem ger teswat, tṣubb yis-m ar d-tali. Neṭṭef-ikem deg ufus n tafat-ik ur d-nban ad t-nwali. Nessaɣ-ikem ger teswat, tṣubb yis-m ar d-tali. Neṭṭef-ikem deg ufus n tafat-ik ur d-nban ad t-nwali. La ineggi nfiḍ imneǧǧat, tban tmeddit sani. La ineggi nfiḍ imneǧǧat, tban tmeddit sani. La ineqqes lqedd-im yeččat, zzher yid-m i la ifetti, tacemma din necɛel. Mi tensiḍ nsan wussan, kra nesɛedda am targit. Mi tensiḍ nsan wussan, kra nesɛedda am targit. Ur numin mi d aɣ-nnan ulac umi tdum talwit. Ur numin mi d aɣ-nnan ulac umi tdum talwit. Mi nɣil aẓru n wurfan s tafat-im nesserɣ-it. Mi nɣil aẓru n wurfan s tafat-im nesserɣ-it. D amkan gar iẓekwan, iẓher yenṭel tafejrit. Tacemmat i necɛel, di sin yisem ara nwali. Lemmer aɣ-ifat lḥal, ǧǧan-aɣ netbeɛ tikli. Tacemmat i necɛel, di sin yisem ara nwali. Lemmer aɣ-ifat lḥal, ǧǧan-aɣ netbeɛ tikli. Di ṭṭlam i nesɛedda acḥal ur d aɣ-d-iban iɣisi. Di ṭṭlam i nesɛedda acḥal ur d aɣ-d-iban iɣisi. Ur d am-nessin azal, ur neẓri ṣub neɣ ali. Ur d am-nessin azal, ur neẓri ṣub neɣ ali. Tanemmirt tameqqrant Ḥusin Uḥyun ɣef tezlit-agi Tacemmaɛt, tenniḍ di l'album-inek wis sin. Wis sin. Ad sen-tt-nehdu merra, wigad i d-yettwalin lawan-agi Tirga Ufennan, labeɛda widak i iḥemmlen Ḥusin Uḥyun. Ad sen-tt-nehdu irkelli i wigad i ɣ-d-yettḥessisen, u ad asen-nini tanemmirt imi teqqimem ad ɣ-tettwalim. Mazal aṭas ara d-walin di Tirga Ufennan i wass-a, akka Ḥusin. Ad nruḥ kan ar l'album-inek aneggaru qbel ad nuɣal ar tazwara. Ad nruḥ daɣen, nenna-d tmanya les titres i yesɛa, yesɛa Ad d-grin nitni. Ad d-grin nitni. I nitni. Daɣen yiwet n tezlit nniḍen, Lbaz. Lbaz. Aha, ḥku-yaɣ-d fell-as ɣef Lbaz. Lbaz, tura di tmurt n Leqbayel, am akken qqaren, lbaz d lbaz, lɛic-is d isɣaren. D tidet. Qqaren daɣen, qqaren daɣen lbaz ma ixuṣṣ-it wedrar, afrux kan ad as-semmin. Afrux kan ad as-semmin. Donc, lbaz, c'est toute une symbolique, d azamul daɣen-nni, d yiwen uɣersiw i yettɛicin deg yigenwan. Alors que netta, lɛecc-is deg udrar akked d icerfan, akken d as-ihwa iḥewwes, akken d as-ihwa inadi igenwan, taggara-s ilaq ad d-iṣubb ar tqaɛet bac akken ad ẓren leḍyur i t-icban belli d netta i, am akken d sselṭan igenwan, mais finalement netta d sselṭan idurar akked icerfan. Tizlit-agi, ma nniɣ-d lbaz, am akken ad d-iniɣ lɛebd i ixeddmen, i yesseqdacen, i iqeddcen, ixeddem ɣef teqbaylit, ixeddem ɣef tmedyazt, ixeddem ɣef tegrawla, ɣef wayen ibɣu yili. Lbaz ilaq ad t-id-tban wiyaḍ, ilaq ad t-id-tban watmaten-is, bac akken ad ilin cwiya am netta, am akken i qqaren daɣen, ad ɛanden ɣur-s. Ad ɛanden ar ɣur-s. Donc, dɣa, aṭas i d-thedreḍ fell-as, nebɣa ad s-d-nsel akka ciṭuḥ, abri kan deg-s, tizlit-agi Lbaz. Dinna kan deg umkan-ik, aha. Ers-d a lbaz seg igenwan, nadi lɛecc-ik, d idurar akked icerfan i d axxam-ik. Mel-aɣ a lbaz d-ittasen i watmaten-ik, amek akken i teḍra yid-sen di leɣyab-ik. Mel-aɣ a lbaz d-ittasen i watmaten-ik, amek akken i teḍra yid-sen di leɣyab-ik. Atmaten-iw teḍra-tt yid-sen am zzayla, lewḥuc akk yid-s ad ksen, gma-s ala. Ers-d a lbaz seg igenwan, nadi lɛecc-ik, d idurar akked icerfan i d axxam-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant. Ad s-nsiwel i yiwen n lbaz i d-yeddan yid-k i wass-agi, d arfiq-inek, textareḍ-t-id i wakken ad yili yid-neɣ ass-a di Tirga Ufennan. Azul d aḥmayan i Mass Benḍif Allah Ṭṭeyyeb ɣer Tirga Ufennan. Ansuf yis-k Mass Benḍif Allah ɣer Tirga Ufennan, nniɣ-d d lbaz nniḍen i d-yeddan, d lbaz seg yiwen n lmizan. Mreḥba yis-k ar Tirga Ufennan. Tanemmirt. Telliḍ d ass-agi yid-neɣ, Mass Benḍif Allah, d anaẓur, akka, txeddmeḍ taklut. Artiste peintre, taklut, akka. Ḥusin Uḥyun, iwacu d-textareḍ Mass Benḍif Allah di tedwilt-inek? Ad s-iniɣ lɛeslama-k i Ṭeyyeb, u ad as-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi tqebleḍ leɛraḍa-w. D yiwen umeddakel aqdim. Aṭas i nemzukrar akkenni, aṭas i nelḥa akkenni, si tazwara i nemyussan asmi bdiɣ lfen. Deg useggas n 80? Deg useggas n 80, 86, 87. S wani lliɣ xeddmeɣ di sbiṭar n Parny, din i nemyussan. Umbeɛd, syin i walaɣ akka bdiɣ amecwar di lfen, ttmandi ddiɣ ad yeddu. Iteddu yid-i, u d yiwen i d-iɛawnen aṭas, aṭas. Yettak-iyi-d afud, iɛawen-iyi aṭas, aṭas, surtout deg wayen yeɛnan la presse. Yessen aṭas les journalistes, u ixeddem aṭas yid-sen d irfiqen-is. Donc, iɛawen-iyi mliḥ, même daɣen mi ara xeddmeɣ les galas, ama d les associations culturelles, ama les événements, iteddu yid-i, yettɛawan-iyi, s-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas imi d-tusiḍ. Ass-agi ad s-terreḍ tajmilt i tedwilt-inek. Ad s-rreɣ tajmilt i tedwilt-inu, ad as-iniɣ tanemmirt. Tanemmirt. Mass Ṭeyyeb Benḍif Allah, d acu ad d-tiniḍ ɣef Ḥusin Uḥyun, ɣef tdukli tedduklem d amecwar ɣezzifen di taggara n yiseggasen n 80 ar ass-a, Allah ibarek. Lḥusin d ameddakel aqdim, akken i d-nenna, akken i d-newwi amecwar. Lḥusin, deg wasmi t-ssneɣ, d lɛebd lɛali, ur ibeddel ara. Imaren, mi t-id-découvriɣ belli c'est un artiste, c'est un chanteur, sliɣ i les paroles-is. D lfen-ines i k-ijebden ar ɣur-s, i k-yessawḍen ar Ḥusin. C'est sa personnalité, qbel, plus lfen-is, les positions-ines, tamuɣli-ines. Nɛam, sa personnalité, sa vision, akken amek i yettwali, la chanson-ines, les paroles et la musique, mi t-id-découvriɣ ur sserḥeɣ ara, tubeɛeɣ-t, ttedduɣ yis akken d ameddakel-iw, ttɛawaneɣ-t ayen umi zemreɣ, iqqar-iyi-d, xedmeɣ aṭas yid-s, mais Lḥusin, ayen i d-nenna fell-as, drus. Ayɣer? Parce que deg lweqt-nni, akken ad tecnuḍ, c'est aṭas. Ad yetbeɛ leqraya-ines, neɣ d ccna, c'est un peu difficile. Ulameɛna netta yeṭṭef-itent i snat. Imaren, nekk walaɣ-t le premier gala-ines i yexdem, netta yewwi-t-id Ayt Mangellat, akken Ayt Mangellat ma d-iwi yiwen am Lḥusin, donc iẓer deg-s kra les qualités lɛali. La musique, les paroles, kda, yettawi-t yid-s, tedduɣ, ttabaɛeɣ, selleɣ-as. Imaren, entre la première cassette et le deuxième CD, c'est 3 ans, yak. Imaren, la marge de progression gar le premier et le deuxième, surtout les paroles. Ixdem aṭas, swa di tayri, neɣ i tsertit, neɣ ixdem aṭas leḥwayeǧ lɛali. Deg wass-nni ar ass-a, Lḥusin yettprogresi. Nedda-d akken newwi-d amecwar, nuɣal ɣir d tawacult tamecṭuḥt. Allah ibarek. Allah yesselmek. Aha. Ḥusin, ma tesleḍ akka imeddukal-inek i d-yelḥan yid-k, ḥaca ayen yelhan i d-qqaren fell-ak, d ayen i k-yessefraḥen ass-agi, a Ḥusin. Lehdur-agi lamer i ten-id-yenna nekkini. Ɛni, acu as-iniɣ, ẓriɣ belli yettxemmim ayen d-iqqar, il le pense vraiment, axaṭer d iḥiqel aqdim, donc d arfiq aqdim, yedda-d yid-i amecwar mliḥ, u lamer nemxallaf akkaki, ama di tiktiwin, ama d, donc ẓriɣ ur d-iskiddib ara, d ayen illan kan ad d-yini, sina tanemmirt, u mazal lxir ar zdat. Ncallah, ad isdum Rebbi tadukli-nwen, ncallah. Ama di lfen, ama berra lfen. Ama lfen, ama berra lfen. Ayen i d-nniɣ fell-as, d ayen i ttḥussuɣ, d ayen i walaɣ, d ayen i tɛaceḍ yid-s. Ayen ɛaceɣ yid-s. Tura ur s-id-nniɣ ara parce que iḥuss. Ur zmireɣ ad ffreɣ, mi ẓriɣ lḥaǧa lɛali, ad tt-id-iniɣ, mi ẓriɣ lḥaǧa n diri, ad tt-id-iniɣ. D wagi d ameddakel n ṣṣeḥ. Ih, tura qqareɣ-as tikwal ma ɛendek nettemɛeggaḍ akka deg yiger-nneɣ, mais c'est amical. D tidet, c'est normal. Mačči d taɛdawit neɣ lḥaǧa. Akka, mais di lfen ixeddem, yetteddu, yettprogresi. D tidet. Netta, yis, ssneɣ aṭas n medden icennayen-agi. Kecmeɣ ɣer imukan, ukan mačči d netta, imukan ur ten-keččmeɣ ara. D tidet. Ṣaḥ, nekk ɛawneɣ-t. U yella wanda tkecmeḍ daɣen, lukan mačči d kečč daɣen, Ḥusin ahat ur yettaweḍ ara ar imeḍqan nniḍen. Ala, Lḥusin yezmer ad yaweḍ ar imukan nniḍen. Parce que c'est sa chanson, c'est un artiste. D tidet. Mais nekkini yeshel-iyi-ten-id. Nekk d aya, nekk ssneɣ-ten. Tesqerbeḍ-as-d abrid. Yeshel-iyi-ten-id. Non, d ṣṣeḥ. Zemreɣ akken zemreɣ ad s-xedmeɣ netta, ad s-xedmeɣ pour n'importe. Nekkini, pour moi, c'est un devoir, c'est un frère. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nruḥ ar tezlit nniḍen daɣen i ɣ-d-textareḍ i wass-agi, Tiɣri n baba. Akka. Tiɣri n baba d yiwet tezlit i d-iddan deg uḍebsi-agi aneggaru. U d yiwet n tezlit i xedmeɣ mbeɛd tamettant n wemɣar n baba, ad t-irḥem Rebbi. Ad t-irḥem Rebbi, ncallah. Tsemma imɣaren am wid-nni, d agerruj i iruḥen. Aṭas, aṭas i d-yeǧǧa, aṭas i iruḥen segmi i iruḥ. Donc, ula nekkini, pour moi, c'est un devoir ad as-rreɣ tajmilt, axaṭer yuklal kter n tejmilt, ad t-irḥem Rebbi, d akka ara d-iniɣ. Ulamma baba-k yella d ugur i wakken ad tkecmeḍ ɣer ccna asmi telliḍ meẓẓiyeḍ. Am ibabaten merra yebɣa ad teɣreḍ. Ibabaten merra, yerna baba d yiwen wemɣar, yekker-d d yemɣaren n zik. Yeɛteb aṭas, yewɛer aṭas. Di taddart? Di taddart, xeddmeɣ lfen s tuffra. S tuffra. S tuffra, kkateɣ tajewwaqt s tuffra. Dɣa la région-nwen tekkatem tijewwaqin, tizemmarin, tettwassnem s tzemmarin. S tzemmarin i nettwassen, nekk aṭas i xedmeɣ tizemmarin. Txedmeḍ tizemmarin. Iwacu ur d-tewwiḍ ara ass-agi tazemmart? Dommage. Dayen. Ur d-tennefk ara teswiɛt bac kan t-id-awiɣ. Mais tizemmarin yis-sent i bdiɣ lfen, ma bɣiḍ ad d-tiniḍ. Xaṭer yella umɣar n jeddi, déjà di teswiɛt-is yella yekkat tizemmarin. Alarmi d asmi d ayenni yuɣal, llan wagad i s-yennan ur ilaq ara ad tkemmleḍ akkenni, di teswiɛt-nni yeḥbes. U asmi bdiɣ tizemmarin, netta iɛawen-iyi. Iɛawen-iyi. Baba-k? Jeddi. Ah, jeddi. Jeddi, u annect-agi akk xeddmeɣ s tuffra n baba. S tuffra n baba-k. S tuffra n baba. Ula asmi i bdiɣ lfen, asmi i d-usiɣ ɣer Mǧahed Ḥamid, ur d-fkiɣ ara isem-iw yennekmal. Nniɣ, fkiɣ-d isem-iw, nniɣ-d Waḥyun. Meɛna ur d-nniɣ ara Ḥusin Waḥyun. Axaṭer ad d-iniɣ Ḥusin Waḥyun, iban-d kečč. Iban-d nekkini. Donc, fkiɣ-d Waḥyun, alarmi d asmi i skelseɣ tasfift tamezwarut. Dinna ilaq ad d-fkeɣ isem-iw, ilaq ara d-ffreɣ, fkiɣ-d isem-iw, axaṭer ad d-tban ttṣura-inu, ad iwali. Ẓriɣ belli ur t-ittḍurru ara wayen xedmeɣ. Ẓriɣ belli ayen xedmeɣ d imeslayen zeddigen, mačči d imeslayen ur nlaq ara ad ten-id-iniɣ. Asmi yesla, dɣa asmi yesla belli leḥḥuɣ akked Lewnis Ayt Mengellat, iḥemmel-it aṭas, iẓra belli mačči d ayen n dir. D abrid yelhan i d-tewwiḍ. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad d-nsel ass-agi, yewweḍ lweqt, terriḍ-as tajmilt i baba-k s tezlit, ad t-irḥem Rebbi, Tiɣri n baba, di lebɣi-nwen merra, qqimet yid-neɣ, ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Sɣ di targit ukiɣ, sliɣ i zzhir d tili, mi yezmir ad d-fell-i. Beddleɣ idis ad t-waliɣ, tanaf tger-d yes-i. Beddleɣ idis ad t-waliɣ, tanaf tger-d yes-i. Tembawel temdel tasa, nneqleb-d s wurrif. Tembawel temdel tasa, nneqleb-d s wurrif. Lsas bniɣ yenguga, ar ɣur-s i d-yeḥmel wasif. Lsas bniɣ yenguga, ar ɣur-s i d-yeḥmel wasif. Tagmat ẓẓiɣ s tmara, mmin iṛebban lḥif. Ɣas Ṛebbi ur d-iḥuseb ara, mmin d-as yesḥissif. Ṭṭseɣ di targit ukiɣ, sliɣ i zzhir d nnhati. Ṣṣut-nni umi sliɣ, mi yezmir ad d-fell-i. Beddleɣ idis ad t-waliɣ, tanaf tger-d yes-i. Beddleɣ idis ad t-waliɣ, tanaf tger-d yes-i. Deg uẓekka yiwet iɣisin, ikcem-it-id usemmiḍ. Talaba tettwakkes-iyi ɣef tasa la yi-ngenfiḍ. Deg uẓekka yiwet iɣisin, ikcem-it-id usemmiḍ. Talaba tettwakkes-iyi ɣef tasa la yi-ngenfiḍ. Ṛṛuḥ yeṭṭer yettali, iɛelleq am wass am yiḍ. Ayen akk bniɣ la iɣelli, nnaɣ a Ṛebbi ad k-nɣiḍ. Ṭṭseɣ di targit ukiɣ, sliɣ i zzhir d nnhati. Ṣṣut-nni umi sliɣ, mi yezmir ad d-fell-i. Beddleɣ idis ad t-waliɣ, tanaf tger-d yes-i. Beddleɣ idis ad t-waliɣ, tanaf tger-d yes-i. Nwiɣ ayen ǧǧiɣ d lsas, ɣas ɣabeɣ amkan-iw yella. Nwiɣ ayen ǧǧiɣ d lsas, ɣas ɣabeɣ amkan-iw yella. Am nekk ad tḥarbem fell-as, akken i d-iweṣṣa baba. Am nekk ad tḥarbem fell-as, akken i d-iweṣṣa baba. Win ara yerẓen asalas, iffisen d nnda tgujda. Lukan ddunit yiwwas, ar ɣur-s ad d-tezzi nnuba. Ṭṭseɣ di targit ukiɣ, sliɣ i zzhir d nnhati. Ṣṣut-nni umi sliɣ, mi yezmir ad d-fell-i. Beddleɣ idis ad t-waliɣ, tanaf tger-d yes-i. Beddleɣ idis ad t-waliɣ, tanaf tger-d yes-i. Ṭṭseɣ di targit ukiɣ, sliɣ i zzhir d nnhati. Ṣṣut-nni umi sliɣ, mi yezmir ad d-fell-i. Beddleɣ idis ad t-waliɣ, tanaf tger-d yes-i. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ḥusin Uḥyun ɣef tezlit-agi, tajmilt i baba-k, tajmilt merra i babaten yemmuten, fell-asen yeɛfu yerḥem. Ma d widak i d-mazal, neɣ widak i yuḍnen, ad ten-yecfu Rebbi u s teɣzi leɛmur-nsen merra, ncallah, labeɛda widak i iḥemmlen tirga ufennan. Akka Ḥusin. As-nini tanemmirt-nsen ula d nitni, as-nini s teɣzi n leɛmer i wigad d-iqqimen, u wigad iruḥen, ad ten-irḥem Rebbi. Atni, akka i d ddunit. Akka i d ddunit. Akka. Mass Ṭeyyeb, ma tselleḍ i tezlatin, ama d tamedyazt, ama d aẓawan n Ḥusin Uḥyun, ttawint-k yid-s, tettedduḍ di ṛṛuḥ-nni-nsent? Ttedduɣ yid-sent, ih. D ayen i d-walaɣ, surtout tizlit-agi. Surtout tizlit-agi n Lḥusin, ddiɣ yid-s, sewwqeɣ yid-s. Ayɣer? Ḥusseɣ laḍu i d-iqqar, ḥekmen-iyi, kecmen-iyi ar tasa. Ulameɛna, ayen i d-iqqar akken, nekk ɛaceɣ-t d baba, parce que baba, mmi-s neɣ baba-s Lḥusin, c'est le même topo. Yewɛer aṭas, leqraya, lxedma, tasusmi. Ulac, tella une seule discipline, ulac snat. Donc, teqqareḍ-iyi-d Lḥusin, Lḥusin tura, c'est un petit parmi les grands. C'est le moment anida il va exploser. Tidet. Tura ad idécoller seg zik. Parce que ixeddem, yettɛeṭṭil gar tesfift, tesfift, ixeddem aṭas lweqt. Lweqt gar-asent. Donc, il fait un travail de recherche. Tidet. Soit imeslayen, soit la musique. Donc, ixeddem un travail professionnel, un travail lɛali, tasfift-nni ilaq ad tɛic aseggas, ɛamayen, 3 snin, ur tettmettat ara. Tidet, ameɛna mačči aṭas. Diɣ afennan, d ccɣel yelhan yettɛeṭṭil. Ameɛna afennan ur ilaq ara ad iɛeṭṭel aṭas, aṭas. D ṣṣeḥ. Mačči d lpublik ara s-iruḥen, axaṭer ma iḥemmel-ik lpublik-inek, ad k-iraǧu aseggas, ɛamayen, 10, 20 iseggasen. Lameɛna ula d netta d lḥeqq-is, i wakken ad s-tefkeḍ lḥeqq-is. Tidet, tidet. Ma tessaɣeḍ-as tannumi i lpublik d lxedma yelhan surtout, ilaq ad yettraǧu sɣur-k melmi ad d-tuɣaleḍ. Tidet. Ulameɛna, tani ma yella ccennay-nni, kul 15 yum ad d-icuf. Ala, ur d-nnin ara akken, mačči kul 15 yum. Nwala-ten, nessen-iten. Yal yiwen ad t-iɛin Rebbi di ccɣel-is. Akka. Tura nekkini akka, aseggas, ɛamayen, 3 snin ad d-issufeɣ tisfift, c'est bien. Lḥusin d taqbaylit, Lḥusin d tamaziɣt, Lḥusin d tazzayrit. Ad tesleḍ i Lḥusin en famille, weḥd-m, d imeddukal-im, ad tesleḍ. Seg imeslayen-agi Lḥusin, imeslayen yelhan, imeslayen ineḍfen. Lḥusin, c'est un message. Tura, ma twaliḍ les grands chanteurs sellen-as, c'est pas le hasard. Tidet. C'est lxedma-is i yettimpozi iman-is, d aya. Ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D awal s wazal-is i d-tenniḍ. Dayen ad kem-ǧǧeɣ. Dayen ad kem-ǧǧeɣ, tizlit i yellan di... D acu ara teǧǧeḍ, d ccna? Ala, ccna, ala, mačči ccna ara ǧǧeɣ. Tizlit n tayri. Dayen ad kem-ǧǧeɣ, teẓriḍ, bnadem ɣas iwweḍ di leɛmer meqqer, lumeɛna ul-is ur ittimɣur ara. D tidet. Lmux-is ur ittimɣur ara. Tafekka-nneɣ kan i yettimɣuren, akka i d ddunit. Tella temẓi, tella tewser. Ahat bnadem ma nekkes-as tayri ad yuɣal, ur nezmir ara ad nɛac mebla tayri. Ulac, ulac tudert mebla tayri. Donc, tizlit-agi, dayen ad kem-ǧǧeɣ, tizlit am tezlatin nniḍen, d ayen ttwaliɣ ar yemdanen, d ayen ttwaliɣ ar yilmeẓyen. Rriɣ iman-iw deg umkan n yilmeẓyen-nni, xedmeɣ tizlit, dayen ad kem-ǧǧeɣ, gar ilemẓi ayeḍman di tlemẓit, ur t-id-ṣaḥ ara, ha-t-an, ma rriɣ iman-iw deg umkan-nsen, nekkini ayen ttxemmimen, nniɣ-t-id nekkini. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, aṭas ifennanen i k-yeqqaren akka mi ara lḥun ur d-neqqar di leɛmer akkagi, qqaren nettsetḥi akken ad necnu tayri. Ma wala Ḥusin Uḥyun yecna-tt-id d ṛṛay nniḍen. Akka cennuɣ tayri alma d asemhamteɣ. Tayri, awal tenniḍ-t-id. Ur nezmir ara ad nɛac mebla tayri. D tidet. Tayri xas mačči ɣef yiman-ik, xas mačči ɣef yiman-iw. Aql-aɣ la nettwali, la nettmeyyiz. Tikwal ttɣaḍen-iyi kra n yilmeẓyen neɣ kra n telmeẓyin, ma ten-waliɣ akkenni mmuɣebnen. Tsemma ttɛawaneɣ-ten s umeslay-iw, qqareɣ-d ayen umi ttḥulfun. Tura waki kan awal gar tacciwin i qqaren, sɣarayeɣ di l'Institut paramédical, donc sɣarayeɣ ilmeẓyen. Tusa-d ɣur-i yiwet n tlemẓit akka, c'est une étudiante, tenna-k, a ccix, tesɛiḍ yiwet n tezlit, tḥuza-yi mliḥ. Nniɣ-as, anta tizlit-agi? Tenna-k, dayen ad kem-ǧǧeɣ. Akken d-tebder awal-agi, dayen ad kem-ǧǧeɣ, la tettru. Donc, d akka ad teẓreḍ belli afennan ilaq ad iɛic deg umkan n wiyaḍ. Ad iḥus neɣ ad iḥulef s iḥulfan n wiyaḍ. S iḥulfan n wiyaḍ, wa ten-id-yini, axaṭer balak win ur yezmir ara ad ten-id-yini. Qqaren s trumit, dire très haut ce que les gens pensent très bas. Donc, d tidet. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad s-d-nsel ciṭuḥ dinna deg umkan-ik. Ayen akk ssarmeɣ, fehmeɣ muḥal ad t-naweḍ, fehmeɣ muḥal ad t-naweḍ. Fell-am ad wexreɣ, ul-im iṣaḥ-d i wayeḍ, ul-im iṣaḥ-d i wayeḍ. Ayen akk ssarmeɣ, fehmeɣ muḥal ad t-naweḍ, fehmeɣ muḥal ad t-naweḍ. Fell-am ad wexreɣ, ul-im iṣaḥ-d i wayeḍ, ul-im iṣaḥ-d i wayeḍ. Dayen ad kem-ǧǧeɣ, dayen ad kem-ǧǧeɣ, ad kem-waliɣ thennaḍ. Fell-am ad wexreɣ, ɣas ul-im meskin yecweḍ. Dayen ad kem-ǧǧeɣ, dayen ad kem-ǧǧeɣ, ur nettɛawad ad neṣfeḍ. Ssmaḥ gar-aneɣ, ɣas ul-iw meskin yecweḍ. Ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant. Dɣa s-nini merra wid ahat wigad i mazal ur walan ara neɣ slin ara i l'album n Ḥusin Uḥyun, ad t-id-slen. Atan sur YouTube, aṭas n tezlatin i yellan sur YouTube, vraiment d tizlatin yeččuren d tamedyazt lqayen, mi yerna aẓawan yelhan, igerrzen, yebhan s waṭas. Lmikru-nni kan ulac uɣilif a Ḥusin Uḥyun. Ad nruḥ daɣen ar tezlit nniḍen, Tirza n temẓi. Tirza n temẓi daɣen kif kif akka. Tizlit n tayri? Tizlit n tayri. Takka ad tt-id-necnu. Normalement, ad tt-id-nexdem tura. Voilà. Tella di lprogram. Tiɣri n baba daɣen. Tiɣri n baba daɣen nesla-yas. D kemm i nesɛa. D kemm i nesɛa, d yiwet n tezlit i xedmeɣ ɣef teqbaylit. Taqbaylit, taqbaylit-nneɣ. Ala nettat i nesɛa. Mulac taqbaylit, ulac-iyi. Ulac-iyi, ulac taqbaylit. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Tin i nesɛa d ayla-nneɣ. Tin i nesɛa d ayla-nneɣ. Ay awal. Ay awal, nehḍer-d fell-as, l'album-agi-nni. Kečč, kečč tecniḍ. Kečč tecniḍ. Kečč tecniḍ, d yiwet n tezlit i xedmeɣ, tajmilt i ufennan. Tajmilt i ufennan, mi ara yecnu, yetthuccu-yaɣ. I wacu i d aɣ-yetthuccu? Bac akken ad naki, bac akken ad nelhu d wayen i ɣ-iceɣben, ur d-nelhu ara d wayen nniḍen. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. U yella daɣen win ittḥessisen, huc neɣ qqim, hḍer neɣ qqim, d annect-agi i d-nniɣ di tezlit-agi. Aɛṭik ṣṣeḥḥa Ḥusin Uḥyun. Ad nruḥ ɣer yiwet n tezlit nniḍen, d tizlit tamezwarut i tecniḍ, i igerrzen s waṭas, syinna i d-iban ṣṣut-ik, i d-yebbeɛzaq ṣṣut-ik, i slan medden, i ḥemmlen Ḥusin Uḥyun, Lwerd f yekkaten da tafejrit. Lwerd f yekkaten da tafejrit, d yiwet n tezlit i xedmeɣ asmi meẓẓiyeɣ. Lliɣ d anelmad, u d yiwet n tezlit, zemreɣ ad m-d-iniɣ, nexdem-itt. Teqqareḍ di lycée? D anelmad di, qqareɣ, xedmeɣ la formation paramédicale. Ah, d'accord. Xedmeɣ les études, la kinésithérapie. Donc, d yiwet n tezlit i d-ilulen gar werbaɛ. Nella d arbaɛ n yilmeẓyen. Ad ttsellimeɣ fell-asen aṭas, u ad asen-iniɣ tanemmirt, axaṭer d nitni i d-ihuccen, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ, bac akken ad tt-xedmeɣ tezlit-agi, bac akken ad tt-id-ssufɣeɣ. Ad ttsellimeɣ fell-asen aṭas, surtout Mass Ayt Yusef Meṣṭafa, i yellan di Wad Zennati tura. D yiwen i d-iɛawnen aṭas, aṭas. Illa yiwen lkuzan-inu Kamal Ayt Uḥyun, illa Sadat Remḍan. Wiki, akken akk i d-nekker, akken akk i nexdem, zemreɣ ad m-d-iniɣ akken akk i tt-nexdem tezlit-agi. Gar-asen i d-tlul tezlit-agi, u fkan-iyi-d afud, nnan-iyi-d ruḥ ad tecnuḍ, tesɛiḍ taɣect, tessneḍ ad tecnuḍ, ɣas xdem-itt. Donc, akkenni ruḥeɣ, xedmeɣ taɣect-agi di nnuba n Mǧahed Ḥamid. Dɣa s-nehdu i Mǧahed Ḥamid, s teɣzi leɛmer-is, ncallah, ad s-nehdu merra i yilmeẓyen-agi, tura uɣalen d irgazen, Allah ibarek. D irgazen, ad ttsellimeɣ fell-as aṭas, Mǧahed Ḥamid, d yiwen unaẓur ameqqran, u ad as-iniɣ tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant ɣef wayen akk txedmeḍ i tezlit n teqbaylit, s teɣzi leɛmer-ik. S teɣzi leɛmer-is, ncallah. Tizlit Lwerd fi kkaten da tafejrit di lebɣi-nwen merra. Kunwi d-yettwalin Tirga Ufennan, ad wen-tt-id-nehdu merra, ama daxel n tmurt, ama di berra n tmurt. Ttmektin m leɛyun, tenfa-k akken d amuḍin d ameḥzun. Ṣṣber ay ul i d-yettmektin m leɛyun, tenfa-k akken d amuḍin d ameḥzun. Temḥen-ik tuga d tiḥnin terna llum, fi wussan ad ɛeddin s lehmum. Temḥen-ik tuga d tiḥnin terna llum, fi wussan ad ɛeddin s lehmum. Lwerd i t-yekkaten d tifejrit, mi kečč i d-iga ṣṣif n tlemẓit. Lwerd i t-yekkaten d tifejrit, mi kečč i d-iga ṣṣif n tlemẓit. Yeskerh lehna n ddunit, ussan i d-tessegwer berrikit. Yeskerh lehna n ddunit, ussan i d-tessegwer berrikit. Ur ttru, anef-iyi ad ruɣ deg umur-im, iwɛer i wakken ad ttuɣ leɣbayen-im. Ur ttru, anef-iyi ad ruɣ deg umur-im, iwɛer i wakken ad ttuɣ leɣbayen-im. Uɣeɣ tannumi ttarguɣ times-im, reqqeɣ mazal rennuɣ am tirgin. Uɣeɣ tannumi ttarguɣ times-im, reqqeɣ mazal rennuɣ am tirgin. Lwerd i t-yekkaten d tifejrit, mi kečč i d-iga ṣṣif n tlemẓit. Lwerd i t-yekkaten d tifejrit, mi kečč i d-iga ṣṣif n tlemẓit. Yeskerh lehna n ddunit, ussan i d-tessegwer berrikit. Yeskerh lehna n ddunit, ussan i d-tessegwer berrikit. Ay aḥbib, ul-ik hedreɣ, anef-iyi, teẓriḍ ulamek i nekreɣ ayagi. Ay aḥbib, ul-ik hedreɣ, anef-iyi, teẓriḍ ulamek i nekreɣ ayagi. Lwerd-nni d-ssekreɣ dayen iɣli, s wurfan-is i helkeɣ berka-yi. Lwerd-nni d-ssekreɣ dayen iɣli, s wurfan-is i helkeɣ berka-yi. Ur tif-ik tifecrit, am kečč i tga ṣṣifa n tlemẓit. Ur tif-ik tifecrit, am kečč i tga ṣṣifa n tlemẓit. I yeskerhen lehna n ddunit, ussan i d-yesseggra berrikit. I yeskerhen lehna n ddunit, ussan i d-yesseggra berrikit. I yeskerhen lehna n ddunit, ussan i d-yesseggra berrikit. Tanemmirt Ḥusin Uḥyun, nessaram mazal teqqimem-d yid-neɣ, imi akken i d-nniɣ ass-a Tirga Ufennan ad tt-nehdu bedd mamra, widak i iḥemmlen Ḥusin Uḥyun i ɣ-d-yusan si Tasaft n Ugemmun, ma nenna-d Tasaft Ugemmun, d yiwet n taddart i d-yefkan ameɣras ameqqran, Ɛmiruc, fell-as yeɛfu yerḥem, daɣen tawacult n Uḥyun, Allah ibarek, aṭas n yergazen i d-tefka, widak, ama d widak yettarun, ama, Allah ibarek, d tawacult meqqren, Ḥasin Uḥyun. Tanemmirt, taddart n Tasaft Ugemmun, taddart i yellan imeɣrasen d ṣṣeḥ aṭas. Aṭas n ccuhada. Aṭas n ccuhada, wa ameɣras ameqqran d Ɛmiruc, ad t-yerḥem Rebbi. U llan wiyaḍ, illa Ɛmar At Ḥemmuda, illa Ǧaɛfer Uḥyun, illa Dda Caɛban Uḥyun, d amaru, illa Meṣṭafa Baca, wigi irkelli xedmen u ǧǧan-d i lǧil i la d-iteddun. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant. Uqbel ad ɣ-teǧǧeḍ, d acu ad d-tiniḍ di tedwilt neɣ di tejmilt n Ḥusin Uḥyun, ameddakel-ik? Ameddakel-iw lḥaǧa, tadwilt ḥaǧa nniḍen. Ameddakel-iw, ḥemmleɣ-t, ilaq ad yepirsi, ad iruḥ aṭas. Parce que c'est le moment. Tura ad idikuli, neɣ mulac, bqaw ɛla xir iqwu. Ma bɣiɣ ad sɛeddiɣ un truc, Bien sûr, asawaḍ ar ɣur-k. Mmuten kra, yemmut yiwet tmeddakelt-iw, c'est une artiste, une amie. Ad tt-yerḥem Rebbi, yemmut kra. Tanemmirt tameqqrant, nefreḥ aṭas imi telliḍ yid-neɣ. Ncallah ad nemlil yid-k di tedwilin nniḍen, s lecɣal igerrzen i txedmeḍ, ncallah. Imi d ayen yelhan i txedmeḍ, ad k-iɛin Rebbi, ncallah. Ncallah ula d kečč mazal lxir ar zdat. Lxir ar zdat. Ncallah. Akka kunwi, kunemti i d-yettwalin Tirga Ufennan, nessaweḍ-d ar terkent n ccfawat, qqimet yid-neɣ. Terkent n ccfawat di Tirga Ufennan, bla ccek aṭas deg-wen i tt-iḥemmlen, aṭas i yettraǧun ad d-walin ccfawat n Ḥusin Uḥyun ass-a di kra n ttṣawer i ɣ-d-yeffren i Tirga Ufennan. Tanemmirt-ik a Ḥusin, deg-sent a ɣ-tawiḍ ɣer umecwar i d-telḥiḍ di taggara n yiseggasen n 80. Ar ass-a. Akka. Ad nẓer tteswira tamezwarut. Taki, tteswira tamezwarut, le gala amezwaru i xedmeɣ di tzeqqa Laṭlas akked Lewnis Ayt Mengellat di 88, asmi xedmeɣ tasfift-inu tamezwarut, uqbel ad d-teffeɣ. Teffeɣ-d di 89. Teffeɣ-d di 89. Daki, zemreɣ ad m-d-iniɣ i nemsefham akked Lewnis ɣef unamek ara skelseɣ tasfift tamezwarut. Netta i d-iwehhan amek i ilaq ad xedmeɣ, xaṭer ffɣeɣ-d ur tzeqqa n lfen, xedmeɣ tizlit tamezwarut, teffeɣ-d di radyu n Lwerd, umbeɛd skelseɣ daki les studios cwiya-ten kan di lweqt-nni. Donc, Lewnis yenna-k a wlidi, wwet kan azrem s aqerru, ruḥ ad truḥeḍ ɣer Fransa. Donc, ruḥeɣ ɣer Fransa, dinna i xedmeɣ tizlit tamezwarut, ufiɣ-n ɛawnen-iyi aṭas ifennanen dinna. Gar-asen amedyaz Lmulud Ayt Ɛmer, netta yessen les éditeurs, donc iprésenti-yi-ten, u wwin-iyi-d ifennanen am Ɛellawa Behluli, ixdem-iyi les arrangements, Yidir, ad t-yerḥem Rebbi, ixdem-iyi tajewwaqt, Rabeḥ Xelfa, ixdem-iyi la percussion. Di les éditions Azwaw, neɣ ala? Ala, di les éditions Disco Laser. Ah, d'accord. Voilà, donc, lukan mačči d Lewnis, nekk ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ. Yemla-yak abrid. Yemla-yi-d abrid. Donc, xedmeɣ yid-s l'Atlas di 88. Yenna-k, ruḥ kan ad truḥeḍ ar dahi. Netta i d-yennan yella uqcic n taddart-nwen, dɣa waki d Lmulud Ayt Ɛmer, nettsellim fell-as, aṭas i yexdem ula d netta. Fell-as. Akka, ad nẓer tteswira nniḍen. Kif kif, daki le gala 89 waqila, ama 88, axaṭer nexdem ssmana kamel. Nexdem ssmana kamel. Nexdem ssmana kamel di l'Atlas. Ah, di l'Atlas. Nexdem 7 ayyam di Remḍan. Dɣa ttwaliɣ illa Ben Muḥemmed, illa Lewnis, Wahab Ayt Mangellat, yakk lkuzan-inu, yakk saraki d Ɛebderreḥman Weḥyun, ad ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas. Ula d netta yefka-yi afud, axaṭer d arfiq n Lewnis mliḥ. Wamek i nemyussan d Lewnis, deg yiwet n tmeɣra dɣa, ideg D netta i k-yewwin ar Lewnis. Ma yella mačči, iruḥ-d Lewnis, i d-iruḥen ar taddart-nneɣ. Ar taddart, ar Tasaft. Ar Tasaft Ugemmun, deg yiwet n tmeɣra n gma-s n Ɛebderreḥman, dɣa dinna i nemlal, dɣa seg wass-nni, Ass-nni d tikkelt tamezwarut i temlaleḍ Lewnis. Ass-nni d tikkelt tamezwarut ideg i nemqarab. Nemlal, nettemlili, ma ur nemyussan ara. Ass-nni nemlal, wass-nni di tmeɣra-nni, ttqeṣṣireɣ tizemmarin. Netta iḥemmel aṭas tizemmarin. Lewnis iḥemmel tizemmarin. Iḥemmel aṭas tizemmarin. Dɣa nuɣal nxeddem timeɣriwin ula deg wasif. Dɣa yettak-ak une partie di tmeɣriwin-ines. Dɣa yettak-iyi une partie di tmeɣriwin-ines, di les galas, ttɛeddiɣ-d, xaṭer bon, netta yettawi les groupes. Yettawi lgrup Icenwiyen, lgrup Tagrawla, Lwaliya akked Lqasi Busad. Nekkini ssawḍeɣ-d Icenwiyen akked lgrup Tagrawla. Donc, ttɛeddiɣ-d gar-asen. U syin ɣer dinna yuɣal iwala ssneɣ mliḥ tuɣac-is s ugiṭar, ttɛawaneɣ-t-id ula sur scène s umundul. Ad nẓer tteswira nniḍen. Daki tajmilt i nexdem i Dda Kamal. Kamal Ḥemmadi. Nessawaḍ-as azul d aḥmayan, s teɣzi n leɛmer-is, ncallah. Nessawaḍ azul d aḥmayan, wass-nni teɣzi n leɛmer-is. Wa ilaq ad ittḥadar iman-is, d lɛebd meqqren. Meqqer mačči kan di leɛmer, meqqer di kullec. Meqqer di kullec. Yiwen am Kamal Ḥemmadi, ulac aṭas. Yaxi nniɣ-am-d zgelli, Lewnis yenna-d yiwen am Kamal Ḥemmadi ixdem leɛǧeb, d ṣṣeḥ ixdem leɛǧeb. Cfiɣ, ula d lehdur-is sɛan sser. Cfiɣ asmi nexdem tajmilt i... Ur tregguḍ ara yid-s ameslay. Ur tregguḍ ara yid-s ameslay. Asmi nexdem tajmilt i Slimani. T-id-idker Rebbi s lxir, u netta ad s-nini ad iseɣzef Rebbi di leɛmer-is. Ncallah, s teɣzi n leɛmer-is. Xaṭer Slimani tuɣac n Kamal Ḥemmadi i yecna. Donc, netta i s-ixedmen tizlatin. Donc, lɣaci bɣan ad d-yuɣal Slimani ad icnu. Kamal Ḥemmadi la sen-iqqar nekkini tuɣac wejdent. Tizlatin wejdent, awi-d kan Slimani ad d-yuɣal ad tent-icnu. Inṭeq-d yiwen, inna-yas, lukan ur tent-icennu ara Slimani, ayɣer ur tent-icennu ara ufennan nniḍen? Muqel kan, yeɛni, mačči m-d-nniɣ, yiwen am Kamal Ḥemmadi, yesɛa kra les répliques, kra imeslayen, s-iqqar nekkini, lḥerfa-inu tamezwarut d axeggaḍ. As-iqqar ttxeggiḍeɣ s lqis. S-iqqar ur zmireɣ ara ad xedmeɣ tizlit i Slimani, u ad tt-icnu ufennan. D awal s wazal-is. D awal s wazal-is, nettsellim aṭas fell-as, Dda Kamal. Nettsellim fell-as aṭas, aṭas. Daki daɣen tajmilt i nexdem di Tubiret i ufennan ameqqran Ṭaleb Ṭaher. Nessawaḍ-as daɣen azul. Nessawaḍ-as sslam ameqqran, u ad as-iniɣ ad ak-d-yefk Rebbi ccfa. Ncallah. Meskin yettaḍen, ssarameɣ bxir i yella, ssarameɣ ur t-iwwiḍ ara lehlak-agi. Ncallah. U ad as-iniɣ i Ṭaleb Ṭaher, ttḥadar iman-ik, ttḥadar iman-ik, ttḥadar iman-ik, mazal-ik neḥwaǧ-ik. Mazal-it neḥwaǧ-ik, s teɣzi leɛmer-is, ncallah. Ben Muḥemmed, daki waqila di l'Atlas daɣenni, ur cfiɣ ara ma di 88 neɣ 89, xaṭer Ben Muḥemmed yella d netta i ixeddmen l'animation di tmeɣriwin n Lewnis Ayt Mengellat. Lewnis Ayt Mengellat. Donc netta i d-ittqeddimen ifennanen, u yeqqar-d isefra. Teẓram isefra n Ben Muḥemmed, d isefra lqayen aṭas, aṭas. C'est des messages, u yexdem aṭas i teqbaylit. I yidles-nneɣ. I yidles-nneɣ, u ad as-iniɣ s teɣzi leɛmer-is, iban s teɣzi leɛmer-ik, u ttḥadar iman-ik ula d keččini. Wigad-agi merra d izumal n ccna n teqbaylit. Daki mi xedmeɣ la première partie n l'Atlas, tikkelt tamezwarut. Tikkelt tamezwarut. Akka di 88. D acu d iḥulfan-inek? Cfiɣ asmi d-uliɣ sur scène, kien ur ssineɣ ara la scène-agi, enfin, la scène n tzeqqa. Timeqqranin ur tent-ssineɣ ara. Xeddmeɣ timeɣriwin akka, gar leḥbab, di taddart. Meɛna akka tikkelt tamezwarut. Donc, asmi d-uliɣ ar la scène n l'Atlas, la ttergigiɣ. Xaṭer iqubel-iyi-d le public, yella lɣaci aṭas. Uɣalen ceɛlen-iyi-d akka tiftilin, ur walaɣ ara. Meɛni sliɣ i lḥess, sliɣ i ṣṣut, mi bdiɣ la cennuɣ, ur xdimeɣ la répétition, uliɣ-d, ma akken qqaren, hemleɣ directement ar la scène. Mi la cennuɣ, d'ailleurs, taɣect n Lwerd i d-cniɣ dinna tamezwarut, teɛreq-iyi abrid amezwaru, ɛawdeɣ-as-d waqila bu smertayen, d wamek i tkecmeḍ, wamek i tserreḥ. Yella le trac, c'est normal. Yella le trac, la, nɛam, ad tergigi, taɣect-iw la tettergigi. D'ailleurs, ass-agi mazal sɛiɣ le trac, iḍelli waqil isawel-iyi-d Busad, nniɣ-as a Busad, wellah ar aql-i ugadeɣ. Je trouve que afennan. Ɣer anwa ufennan-nni iruḥ-d mi s-neɛreḍ ar tirga ufennan ur yeṭṭis ara ṭul n yiḍ. Deg uxxam nnan-iyi-d, as-tiniḍ, c'est un examen ad tesɛeddiḍ. Nniɣ-asen effectivement, c'est un examen. Xaṭer icebba-yi Rebbi win ur nesɛi ara le trac. Mi tufiḍ iman-ik akka ar ɣur-neɣ, ufiɣ iman-iw, alḥemdulillah. Les artistes-agi akk ssneɣ-ten, kemmini nessen-ikem. Ufiɣ iman-iw mliḥ, tanemmirt. Allah ibarek. Attan ttṣwira i d-yekkateɣ tizemmarin. Tura waki ɣer daki. Dagi, d nekkini. D nekkini daki. Tazemmart. Daki qqareɣ di lycée. Waki di tlemmast daɣen n taddart-nneɣ n At Ḥemmuda. Wagi yekkaten amendayer. Amendayer, wayeḍ-nni yekkaten amendayer d gma, Akli, ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas. Nessaweḍ-as azul d aḥmayan. Donc, daki d yiwet n tmeɣra di taddart, iga, di Tasaft. Di Tasaft Ugemmun. Daki, asmi ruḥeɣ ass amezwaru ɣer Fransa, bac akken ad skelseɣ tizlit Tisfift tamezwarut, mlaleɣ dinna Lwennas Meɛṭub, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi, Lwennas Ass-nni, Meɛṭub. Iruḥ ula d netta bac ad ixdem tasfift-nni, Rwaḥ, rwaḥ, rwaḥ. Nemlal, axaṭer ula d netta, nesɛa les amis en commun. Donc, nemlal deg yiwen imensi, nettwaɛraḍ. La nhedder, d acu i k-id-iwwin, akka d wakken, associé-d ad cnuɣ et tout, yesla i tezlatin, ɛeǧbent-tt ula d netta. Yuɣal yeɛreḍ-aɣ, yenna-k aql-i sɛiɣ yiwet n tmeɣra deg yiwet n lqahwa daki di Paris, ɛeddit-d, nɛedda, cfiɣ ass-nni ulac adrabki. Iruḥ-d win ikkaten ṭṭar, iruḥ-d win i t-id-yettakumpanyin s ubunju. Nniɣ-as, ma zemreɣ ad k-id-ɛawneɣ, zemreɣ ad k-id-qeṣreɣ dderbuka, yenna-k, ruḥ ihi. Dɣa tusiḍ-d swaswa deg umkan-is. Usiɣ-d swaswa, voilà, akka i tebda tmusni yid-s, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi, u ad yerḥem Rebbi yemma-s, Nna Ɛelǧiya, Nna Ɛelǧiya, i yemmuten melmi kan. I Malika, Nadia, mara tawacult Meɛṭub. Akka, ncallah, iɣsan-is di lǧennet. Daki di sbiṭar, asmi xeddmeɣ di sbiṭar n Zmirli avec l'équipe médicale. Daki asmi kkreɣ ad ffɣeɣ. Mi kfiɣ, d alemmas-agi. Mi kkreɣ ad ffɣeɣ, xaṭer nniɣ-am taswiɛt-nni tewɛer mliḥ. Ur zmireɣ ara nekk ad kemmleɣ. D ass aneggaru-inek di sbiṭar. D ass aneggaru-inu di sbiṭar, xedmen-iyi une réception, donc ǧǧiɣ-ten di lehna. Ar umecwar nniḍen. Ar umecwar nniḍen. Ncallah, mazal xir ar zdat. Daki d la tournée n 99 akked Lewnis. Daki di Timgad. Di Batna. Di Batna, mi nexdem le festival-nni n Batna. Timgad. N Timgad, mi nexdem festival n Timgad. Donc, wahi yellan ar tama-s d lmir n Timgad. Xedmen-aɣ-d, ḥewṣen-d yis-neɣ, mlan-aɣ-d akk imukan n Timgad. Icebḥen aṭas. Icbeḥ mliḥ, mliḥ, icbeḥ aṭas. Ouais. Ah, ben voilà, Mǧahed Ḥamid, ad t-id-itk Rebbi s lxir. D yiwen Ḥku-yaɣ-d asmi tɛeddaḍ ar ɣur-s. D'ailleurs, amek i ɛedda ɣur-s? Amek i tɛeddaḍ ar ɣur-s? Amek i ɛedda ɣur-s? Yella iɛreḍ-iyi lkuza-ines ɣer yiwet l'émission, Mǧahed Muhub. Mǧahed Muhub. Ttsellimeɣ fell-as aṭas, u ad as-iniɣ s teɣzi leɛmer-ik ula d netta. Donc, iɛreḍ-iyi-d ar tedwilt-ines Xemsa Wuguren. Iwala-yi la heddreɣ taqbaylit, la tt-ttellikeɣ et tout, yuɣal isteqsa-yi-d, acu i txeddmeḍ akka? Nniɣ-as, xeddmeɣ kinésithérapeute, et en même temps sɛiɣ tizlatin, xeddmeɣ tizlatin. Yuɣal ijbed-iyi-d akka di ṭṭerf, yesla. Yenna-k, a wlidi, ẓriḍ acu ad ak-iniɣ, ruḥ kan. Atan ad ak-d-awiɣ rendez-vous d Mǧahed Ḥamid. Nniɣ-as, a wlidi, ur zmireɣ ara. Nniɣ-ak, iqqar ruḥ kan. Donc, isawel-as i Ḥamid, wwin-d rendez-vous. Lǧemɛa-nni waqila neɣ ma d lexmis, ruḥeɣ. Ruḥeɣ, nripiti akka cwiya. Dɣa cniɣ-d tizlit-nni Lwerd. Lwerd. Cniɣ-tt-id, cfiɣ di lstudyu-nni, akken kfiɣ tizlit, walaɣ deffir lemri-nni n lstudyu aṭas n lɣaci i yellan. Akken kfiɣ tizlit, kkaten afus. Kkaten afus, ẓriɣ belli dinna teɛǧeb-iten tezlit. Yuɣal Mǧahed, asmi i d-tɛedda tezlit, yaxi ẓriɣ, ad nsekles, umbeɛd ad d-tɛeddi nnuba-nni. Mi d-tɛedda nnuba, cfiɣ f umeslay i d-yenna, ayen ilhan ilha. Akken i t-id-yeqqar, i wayen i s-iɛeǧben. Ayen ilhan ilha, inna-k tizlit-agi yella deg-s unadi, inna-k ilaq ad d-tuɣaleḍ, dɣa uɣaleɣ, rniɣ tizlit nniḍen. U Mǧahed Ḥamid, ma yeckeṛ-d albaɛḍ, ma yenna-yak-d kan ayen yelhan yelha, dɣa dayen. Ma yenna-d ayen yelhan yelha, dɣa dayen. C'est un grand artiste. Nettsellim fell-as aṭas, s teɣzi n leɛmer-is, ncallah. Ad nruḥ daɣen ar tteswira nniḍen. Ki tteswira n yemma, ad tt-irḥem Rebbi. Ad tt-irḥem Rebbi. Temmut meẓẓiyet. Teǧǧa-yi-d 25 sna di leɛmer-iw. Meẓẓiyeḍ maḍi. Meẓẓiyeɣ, mi teẓra belli cennuɣ, ur temmut ara mi teẓra cennuɣ. Iɛǧeb-as lḥal? Iɛǧeb-as lḥal mliḥ, ad tt-irḥem Rebbi. Ad tt-irḥem Rebbi, ad tt-irḥem Rebbi akk. Isem-is? Yamina. Yamina, ad tt-irḥem Rebbi. Tteswira nniḍen? Voilà, d baba. Ad t-irḥem Rebbi. Ad t-irḥem Rebbi. Waki yemmut en 2010. Aṭas i d aɣ-iruḥen. Baba, seg i temmut yemma, netta d kullec. Donc, ẓriɣ di tezlit-nni kan i d-cniɣ, iruḥ kullec. Lɛibad am kima ma ruḥen, ur tezmireḍ ara ad ten-id-txelfeḍ. Ur tezmireḍ ara ad ten-id-tbeddleḍ. Iruḥ, ad t-irḥem Rebbi. Amkan-is ma iruḥ dayen. Ur yezmir ara ad d-yuɣal. Ad t-irḥem Rebbi. Ad t-irḥem Rebbi. Ad nruḥ ar yiwen usawal, ar yiwen, ula d netta iḥemmel-ik aṭas, aṭas. D yiwen umdan daɣen i ssnen medden di radyu tis snat. Alo, azul fell-ak. Alo. Azul. Alo, Suhila. Mselxir fell-ak. Salut Suhila ɛzizen, ça va? Ça va, k-iɛuzz Rebbi, keččini amek i tettiliḍ, ça va? Aql-ak-id srid di Tirga Ufennan di tedwilt n Ḥusin Uḥyun. Oui, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef leɛraḍa-agi i d-tɛerḍeḍ akkagi, Suhila. Vraiment, lferḥ-iw d ameqqran. Ttkeṭṭireɣ-am di lxir, imi i txemmeḍ ɣur-i, tessawleḍ-iyi-d, ad d-iniɣ d acu i ttxemmimeɣ ɣef Ḥusin Uḥyun. Rǧu kan ad s-fkeɣ asteqsi i Ḥusin Uḥyun. Ḥusin, tɛeqleḍ-d aniwa-t wagi? Wagi d Dda Belqasem. Dda Belqasem. Dda Belqasem. Ad iqqar Dda Belqasem, yeɛqel-d ṣṣut-ik. Aslama-k a Dda Belqasem. Ṣaḥḥit a Lḥusin, ṣaḥḥit. Wellah, lukan ad teẓreḍ acḥal i ferḥeɣ. Ur tettuɣ ara le geste-agi texdem akkagi Suhila. Ẓriɣ, ẓriɣ, ad tferḥeḍ aṭas. Tagi Tirga Ufennan. Oui, oui, oui. A Dda Belqasem, d acu ad d-tiniḍ ass-a i Ḥusin Uḥyun? Ḥusin Uḥyun, Suhila, d mmi-s n taddart-iw. Ɛziz fell-i aṭas seg wasmi i yella d amecṭuḥ maḍi. Ḥusin Uḥyun, a Suhila, d anaẓur, d isem-is, d awal-is, imeslayen-ines weznen, xaḍen, nitni d lmusiqa. Ḥusin Uḥyun, a Suhila, yesɛa lqaleb-ines n ccna, un genre, d iman-is kan. Mi d-inṭeq, mi d as-tesliḍ, yebda icennu, ad tfehmeḍ din din belli d netta i Ḥusin Uḥyun. Ḥusin Uḥyun yesɛa ṭṭabeɛ-ines, akka i d acennay. Sakin si lǧiha. Si lǧiha nniḍen, a Suhila, ama d tamedyazt, ama d lmusiqa, xaḍen, ulac deg-sen lmecqella. Xaḍen, weznen. D lmusiqa u d ṣṣeḥ. D annect-a i yettaken lǧehd i ucennay. Ḥusin Uḥyun, mi ara icennu, ad teǧǧeḍ afus-ik di tmes. Ih, nniɣ-t-id, wa ad ɛawdeɣ ad t-id-iniɣ, wa tḥulfuḍ kan i leḥnana-nni i d-iteffɣen seg imi-s akked ṣṣut-ines. Akka i d acennay a Suhila, akka i d acennay n ṣṣeḥ. Ass n wass-agi, lḥemdullah, llan icennayen yesɛan ṭṭabeɛ-nsen, un genre, am akka i t-yesɛa Ḥusin Weḥyun. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Belqasem. Ad s-nini Ḥusin Weḥyun ahat yesɛa awal ad k-t-id-yini, d awalen s wazal-nsen, s lqima-nsen, Dda Belqasem. Ad s-iniɣ, Dda Belqasem, d acu ad as-iniɣ? Lḥusin ɛzizen, Dda Belqasem d mmi-s n taddart-iw. Dda Belqasem, ufiɣ-t-in di ṛṛadyu. Ferḥeɣ imi t-in-ufiɣ di ṛṛadyu. Dda Belqasem yella seg yiwen seg imezwura i d-isawlen ar tedwilt Mǧahed Ḥamid bac akken ad d-ihḍer fell-i. Dda Belqasem, kra ad d-iniɣ fell-as drus, ma d-nemmekti nnuba n waddal, ma d-nemmekti iɣriben, nnuba n yiɣriben, ad d-nemmekti Dda Belqasem. Dda Belqasem aṭas i d-ifka, aṭas i d-ifka i yidles-nneɣ. D yiwen ṣṣut i ḥemmlen aṭas medden ɣef lemwaji n ṛṛadyu tis snat, a Dda Belqasem. Ad sellmeɣ irkelli ɣef imeddukal-iw n zik di la chaîne kabyle, la chaîne 2. Ad sellmeɣ ɣef igad akk i yellan i ixeddmen yid-wen akk dinna, di télévision, yakk di télévision. U ma d Ḥusin Weḥyun, ad s-iniɣ, ya Ḥusin Weḥyun, mmi-s n taddart Ugemmun, tluleḍ-d d afennan. Wid k-isellen ur k-ttettun, yes-k ḥellun, ččan swan ṛwan, anda i s-ihwu ddun, di ccna-k ur ɛeggun, deg wul i d as-ḥulfan. Wagi d asefru di lxaṭer-ik, a Lḥusin Weḥyun, i xedmeɣ kra lewqat kan akken di tura, beɛd mi d-tsawel Suhila. Teɣzi n leɛmer-ik a Dda Belqasem, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yelha usefru-agi, a Lḥusin. Yelha, igerrez. Acki-t a Dda Belqasem, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah ur nettɛeṭṭil ara ad nemẓer a Lḥusin. Ncallah a Dda Belqasem. Ncallah, tanemmirt tameqqrant, nefreḥ aṭas imi d-nesla i ṣṣut-ik di Tirga Ufennan, a Dda Belqasem, s teɣzi n leɛmer-ik, ncallah. Ncallah, yiwwas ad tiliḍ d inebgi n Tirga Ufennan. Nessawaḍ azul d aḥmayan i twacult-ik. Ncallah, nettsellim fell-ak ɣef twacult-ik. Tanemmirt, ruḥ di lehna, a Dda Belqasem. Yakk akken llan yurkelli. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Tanemmirt, Ḥusin, teɛǧeb-ak la surprise-agi? Teɛǧeb-iyi aṭas la surprise-agi. Tamufirt i s-neqqar. Amek? Tamufirt i s-neqqar. Tamufirt, d ṣṣeḥ, teɛǧeb-iyi aṭas. Xaṭer Dda Belqasem, ula d netta d yiwen umedyaz, ixeddem tamedyazt telha, u xedmen yiwet n tezlit, netta d Meẓyan Racid, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. D yiwet n tezlit, nekk i tt-icnan. Nexdem-itt di ṛṛadyu, Ccfayat, akka isem-is. Ccfayat. D yiwet n tezlit i nexdem ɣef umeɣras ameqqran, Ɛebderreḥman Mira. Ad t-yerḥem Rebbi, voilà, ncallah. U tizlit-nni xedmen-tt en collaboration netta d Meẓyan Racid, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Ma nniɣ-ak-d Ṭariq Ayt Ḥemmu? Ih, Ṭariq Ayt Ḥemmu, mmi-s xalti. Ṭariq Ayt Ḥemmu d yiwen ufennan ameqqran. Ad nẓer la vidéo-yagi, u ad nuɣal ad nẓer d acu i d-yenna fell-ak. Mselxir a Lḥusin, mselxir a mmi-s n xalti seg yemma. Azul fell-awen merra yakk, akken ma tellam dinna di l'émission TV4, azul fell-am a Suhila. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen aṭas, dqiqa niɣ snat. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ? D lferḥ d ameqqran imi d-ifka lḥal ad wen-ceggeɣ cwiṭ n wawal. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ad d-smektiɣ Lḥusin, belli Lḥusin d wid n wigad i iḥemmel lxaṭer-iw aṭas, aṭas, aṭas. Ad d-smektiɣ Lḥusin, yesruḥu-d ɣur-neɣ di teswiɛtin n lqerḥ, surtout. Ibedd-d ɣer baba, yufa-d lḥal baba était très malade à l'époque, c'était en 1989. Ibedd-d ɣur-neɣ, yettak-aɣ-d lkuraj, ibedd-d i uqeddec ulawi n baba. Tagi d lqerḥ. I di lferḥ, yettruḥu-d ɣur-neɣ s axxam, icebbeḥ-aɣ tiswiɛtin di tmeɣriwin, yettruḥu-d ad irzef ɣef yemma, iḥemmel-itt aṭas. Ula d yemma tḥemmel-it aṭas, aṭas, mačči cwiṭ. Voilà, tu sais, Houcine, on ne s'est pas connu très, très tôt, on s'est connu dans les années 85, 86, ma cfiɣ mliḥ. Et tu parles du souvenir de l'album. Et alors, si txedmeḍ dagi kan di Fransa, c'était un très, très bon souvenir. Et je suis très content d'avoir pu amener ma contribution à t'aider pour la réalisation de ton deuxième album. Ncallah, ad nexdem daɣen d'autres albums. Akken i d-nniɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen aṭas, ad wen-ǧǧeɣ tanemmirt tameqqrant. A Lḥusin, ǧǧiɣ-ak lehna d ameqqran, i kečč d twacult-ik, ttsellim fell-asen New York akken merra ma llan, meẓẓi meqqer. D acu ad d-iniɣ? Lkurunavirus-agi, asmi ay yettixer, ncallah, ad nemlil di teswiɛtin yelhan, ad ngerrez liḥala, et à bientôt. Ǧǧiɣ-awen lehna d ameqqran. Au revoir. Ṭariq d yiwen ufennan ameqqran, d yiwen umusisyan ameqqran. D ayen teẓram, amecwar-is n lfen akk, isakrifyi-t i Yidir. Ad t-yerḥem Rebbi. 40 iseggasen i d-yelḥa d Yidir. 40 iseggasen i d-yelḥa yid-s, i yexdem yid-s. Et dire que Ṭariq Ayt Ḥemmu, il était l'un des membres fondateurs du groupe Isulas. D tidet. Donc, asmi llan di Bni Ɛeknun, xedmen akkenni le groupe Isulas. U syin ɣer da, iruḥ ɣer Fransa. Dinna i yemlal akk d Yidir, yuɣal yakk d Brahim Izri. Donc, akken i xedmen akk amecwar, alarmi d asmi yemmut Yidir. Ula iɛawen-ik di l'album-inek? Iɛawen-iyi di l'album wis sin. Wis sin. Iɛawen-iyi mliḥ, axaṭer nemlal daki di tmurt. Nniɣ-as aql-i nruḥ ɣer Fransa bac ad xedmeɣ l'album wis sin. Yenna-k la slama, d ayen i d-yenna. Mbeɛd nettemsawal, asmi i tt-ifra akked les musiciens, ruḥeɣ, d'ailleurs, ar ɣur-s i lliɣ dinna. Iwwi-yi-d de très bons musiciens, Rabeḥ Xalfa, netta, Lhacmi Bellali, ad t-yerḥem Rebbi, Ṣaleḥ Mkerkeb à le synthé. Donc, nexdem akkenni di le studio Denise, yessen-itt mliḥ. Iɛawen-iyi aṭas, aṭas Ṭariq, s-iniɣ tanemmirt tameqqrant s teɣzi n leɛmer-ik. S teɣzi n leɛmer-ik, nettsellim fell-as aṭas, aṭas. Ǧaɛfer Ayt Mengellat. Ǧaɛfer, d acu ad d-iniɣ Ǧaɛfer? Ǧaɛfer atan am gma. Ǧaɛfer itbeɛ-d amecwar-iw daɣen ula d netta, axaṭer yella meẓẓi, asmi xeddmeɣ nekk d Lewnis. Yuɣal asmi i d-ikker ixeddem la musique. Ǧaɛfer, c'est un diable de la musique, d aɛefrit. Ixeddem la musique, c'est un très grand arrangeur. Yettɛawan-iyi aṭas ula d netta. Di l'album aneggaru, netta i d-yefkan afud, alarmi iprésenti-yi-d akk les musiciens akka twalaḍ daki akk, lukan mačči d Ǧaɛfer ur ten-ssineɣ ara. Iprésenti-yi-d Salem, Boussad, Chong, llan wiyaḍ daɣen, am Saɛid Kermas, Deḥman Ben Deḥman, Cerifi Nabil. U iɛawen-iyi di l'album aneggaru, yeǧǧa lxedma-s, yettruḥu-d iḥedder i les enregistrements. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ǧaɛfer, c'est un pote, s-iniɣ tanemmirt. Nessaweḍ-as azul d aḥmayan, tanemmirt tameqqrant i Ǧaɛfer Ayt Mengellat. Yal anaẓur tugmeḍ-d di tmussni-ines, telḥiḍ-d yid-s. Ass-a, tarbaɛt n Tirga Ufennan di terkent n ccfawat, newwi-yak-d yiwet n tmufirt ar yiwen unaẓur i tḥemmleḍ, i d-telḥiḍ amecwar-inek, d tigejdit gar tgejda n ccna n teqbaylit. Ad s-nini alu, azul fell-ak, i Lunis Ayt Mengellat di Tirga Ufennan. Azul fell-awen. Azul a Lunis, amek i tettiliḍ? Azul. Labas, aql-aɣ. Ṣṣeḥḥa, ça va, yaxi teǧhed? Ça va, ça va. Akken qqar s teqbaylit, ncallah ṣṣeḥḥa n tzemmurt. Lunis Ayt Mengellat, aql-ak-id di Tirga Ufennan, di tejmilt n Ḥusin Weḥyun. Mebla ccek, ahat, amer mačči d Lunis Ayt Mengellat, Ḥusin Weḥyun ur ikeččem ara neɣ amecwar, neɣ ur d-ibedd ara amecwar-ines n lfen. D acu, amek i d-tella tmussni-inek, a Lunis Ayt Mengellat akked Ḥusin Weḥyun? Ḥusin Weḥyun, nemyussan, mačči mebla nekkini, Matalan aql-i ad yecnu, axaṭer d yiwen i yesɛan s wacu. Ayen i ixeddem igerrez, ama s imeslayen, ama s lmusiqa, ama s ṣṣut-is. Nekkini semma tin n leqder kan, wamma ur yeḥwaǧ ara. Izmer i yiman-is. Ḥusin Weḥyun atan yid-neɣ srid, Ayt Mangellat, Lewnis Ayt Mangellat di Tirga Ufennan, d acu as-tiniḍ ass-a di tedwilt-inek? Mselxir a Lewnis, ɛeslama-inek. Mselxir a Lḥusin, amek tettiliḍ, labas? Labas, i keččini, bxir i telliḍ? Aql-aɣ akken i yebɣa lkuruna. Ttḥadar kan iman-ik, ttḥadar iman-ik. S lferḥ d ameqqran ay ak-isliɣ i ṣṣut-ik, a Lewnis. U ay ak-id-tenniḍ, ikcem-iyi s ul srid, i qqaren, k-iniɣ tanemmirt, wa ad iseɣzef Rebbi di leɛmer-ik. D ayen illan, a Lḥusin, ur sɛiɣ d acu d-rniɣ. Tanemmirt a Lewnis. Lewnis Ayt Mangellat, uqbel ad ɣ-teǧǧeḍ, d acu as-d-tiniḍ ass-a i Ḥusin Weḥyun? Lḥusin, yettsemma lxedma-s ur teǧǧi ara, gar lxedma-s akked ccna iwɛer-as. Yiwen n lweqt akkenni, yettsemma iwexxer cwiṭ i ccna. Mi d-yuɣal ɣer ccna, ferḥeɣ aṭas. Ferḥeɣ aṭas, axaṭer yettsemma icennayen akkagi am Lḥusin, ma as-ruḥen i ccna n teqbaylit, mačči d ayen i d aɣ-yettaɛǧaben. Ama d nekk, ama d agad i s-isellen nniḍen, ferḥeɣ aṭas imi d-yuɣal ɣer ccna, ferḥeɣ aṭas imi d-yuɣal ɣer tqaɛet-agi n ccna. Akka, umbeɛd 20 iseggasen, Ḥusin Weḥyun, tuɣal-d ar ccna, akken i d-yenna Dda Lewnis Ayt Mangellat, s tmedyazt lqayen, s yiwen n l'album igerrzen aṭas, mačči d kra. Ma nuɣal kan a Lewnis ar tezlit-nni-inek di lxedma n lluzin s axxam, yella yettekki akka di terbaɛt-nni-nwen, ixdem-ak-d dderbuka, neɣ ala? Yettekki, neɣ Lḥusin, aṭas n lḥad amecwar akkenni. Yettsemma nexdem akken. Nexdem akken, u ccɣel-is yezga igerrez. Tanemmirt a Lewnis. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Lewnis, tanemmirt tameqqrant imi telliḍ yid-neɣ di Tirga Ufennan. Ruḥ di lehna. Nessaram-ak, akken i d-nniɣ, ṣṣeḥḥa n tzemmurt, u ad tiliḍ dima di tqacuct, d azamul gar izumal n ccna n teqbaylit. Tanemmirt-inek. Tanemmirt-inem, tanemmirt-inem, tanemmirt i Lḥusin. Wa d awen-iniɣ, ǧǧiɣ-awen lehna, u ttḥadaret iman-nwen. Ad isahel Rebbi a Lewnis. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ḥusin Weḥyun, d acu ad d-tiniḍ ɣef terzeft-agi i k-d-tewwi Tirga Ufennan i keččini, Ḥusin Weḥyun? Tarzeft igerrzen mliḥ, mliḥ. Ur tturǧiɣ ara akka ad d-tili terzeft-agi, ad awen-iniɣ tanemmirt, axaṭer Lewnis, ur ẓriɣ amek ara t-id-iniɣ s teqbaylit, il est très modeste. D yiwen urgaz ur cukkeɣ ara llan aṭas am netta di ddunit, xaṭer yenna-d yiwen wawal, cfiɣ, asmi i s-xedmen tajmilt i Crif Xeddam, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-d yiwen wawal ɣef tlata ifennanen, ɣef Crif Xeddam, ɣef Kamal Ḥemmadi, akked Ṭaleb Rabeḥ. Yenna-d xedmen leɛǧeb. Nekkini ad d-iniɣ Lewnis ixdem leɛǧeb, u d yiwen ay yeqqimen d azamul i ccna n teqbaylit. Ad as-iniɣ lɛibad am netta ur ttmettaten ara, ad qqimen lebda. U nekkni nefreḥ aṭas imi k-nedda di lebɣi, imi nesla daɣen i ṣṣut Lewnis Ayt Mangellat di Tirga Ufennan. Ad wen-iddu Rebbi di lebɣi, akken i teddam di lebɣi. Tanemmirt. Tarzeft-nneɣ ɣer ɣur-k, Ḥusin Weḥyun, ad tt-id-nwali, u ad d-nuɣal ar ɣur-wen di lebɣi-nwen merra. Acḥal ḥukkuɣ dima tellam d asteqsi. Acḥal ḥukkuɣ dima tellam d asteqsi. Aql-i ttraǧuɣ tafat ur iban melmi. Aql-i ttraǧuɣ tafat ur iban melmi. Uh, lmizan ttruɣ nekkini. Ṣṣber i lmeḥna zeddiɣ ad iɛeddi. Uh, lmizan ttruɣ nekkini. Ṣṣber i lmeḥna zeddiɣ ad iɛeddi. d-ixdem imeṭṭi. Acḥal i ruɣ ur d-ixdem imeṭṭi. Acḥal ḥekkuɣ dima fell-am d asteqsi. Acḥal ḥekkuɣ dima fell-am d asteqsi. Aql-i ttṛaǧuɣ tafat ur iban melmi. Aql-i ttṛaǧuɣ tafat ur iban melmi. Uh, a Lwiza, ttruɣ ula d nekkini. Ṣṣber i lemḥan-ak i d-yuran Ṛebbi. Ḥettbeɣ ussan dqiqa amzun d aseggas. Lgala-yagi ttekkiɣ deg-s. Lgala-yagi, lgala i yexdem di Bgayet. Deg Iberbacen. Mačči deg Iberbacen, di Bgayet, di lestad n Bgayet. Di lestad n Bgayet, le 20 août 1992, cfiɣ am ass-a. Lgala i yexdem bac akken ad d-yessekcem aman i taddart n Berbaca. Ah, d'accord. Dɣa cfiɣ ass-nni mi t-id-sɛeddan di tilivizyu, l'animatrice-nni i la d-iheddren, tehder-d ɣef tidi. Inna la d-ineggin si tamart n Lewnis, teqqar Lewnis ad d-iṭegger tidi, bac akken ad iɛemmer, Mačči d Karima Ǧennad? Waqila d Karima Ǧennad, bac akken ad iɛemmer les citernes n taddart n Berbaca. D tidet. Tagi d tarzeft n Tirga Ufennan ar ɣur-k. Tanemmirt. Ula d kečč theggaḍ tarzeft, ad s-terreḍ, imi yella yid-neɣ Lewnis Ayt Mengellat s ttawil n tilifun. Akka d tamufirt i d-thegga Tirga Ufennan. Daɣen tarzeft-nneɣ d tizlit n Lwiza, i kečč i merra widak i iḥemmlen Lewnis Ayt Mengellat. Kečč s timmad-ik daɣen theggaḍ-as tarzeft. Bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt ula d nekkini. Tajmilt, ad s-d-nsel akka kan dinna deg umkan-ik. Ay iṭij ḥader ad teɣliḍ, la nleḥḥu naddem telliḍ, ugad ad aɣ-d-ilḥeq yiḍ, iḍul s anga nruḥ, ay iḍul s anga nruḥ, nsawel-ak-n ma tesliḍ, neḥma nugad ad nismiḍ, nessarem ad yid-neɣ tiliḍ, iḍul s anga nruḥ, ay iḍul s anga nruḥ. Ḥman idammen i tikli, ɣas akka ifadden-nneɣ ɛyan. Neḍmeɛ tagmat di lɣaci, ad nɣasen seg wul wurfan. Ḥman idammen i tikli, ɣas akka ifadden-nneɣ ɛyan. Neḍmeɛ tagmat di lɣaci, ad nɣasen seg wul wurfan. Ɣas ma la nteddu ḥafi, ad netbeɛ later i ɣ-d-ǧǧan, akken ad aɣ-d-lhun wussan, iḍul s anga nruḥ, ay iḍul s anga nruḥ, ay iṭij ḥader ad teɣliḍ, la nleḥḥu naddem telliḍ, nugad ad aɣ-d-ilḥeq yiḍ, ay iḍul s anga nruḥ, ay iḍul s anga nruḥ, nsawel-ak-n ma tesliḍ, neḥma nugad ad nismiḍ, i wakken ad yid-neɣ tiliḍ, iḍul s anga nruḥ, ay iḍul s anga nruḥ. Tanemmirt tameqqrant Ḥusin Weḥyun, tajmilt d tarzeft i Lewnis Ayt Mengellat, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka nsawel daɣen i yiwen umeddakel nniḍen i yellan yid-k, i textareḍ i wakken-nni ad yili di tedwilt-inek, wagi d Mass Budinar, ula d netta d yiwen urgaz s wazal-is, s ccan-is, s leqder-is. Ad s-nini azul, ansuf yis-k ar Tirga Ufennan. Azul fell-ak, Mass Budinar, ansuf yis-k ar Tirga Ufennan, ɣer tejmilt n Ḥusin Weḥyun. Tanemmirt-inem, azul fell-awen, azul s kra n win i d-iswalen akka lawan-agi tasgilt-agi, Tirga unaẓur, neɣ Tirga ufennan. Tanemmirt i gma Lḥusin. Tanemmirt-ines, yewwi-d akka tura deg uḥric-agi segmi yekfa yiwet n tezlit n Lewnis, ay iṭij ḥader teɣliḍ, s wawal akka ad as-iniɣ da i Lḥusin. Ay iṭij, qqim akka ttfeǧǧiǧ-d, ttak-aɣ-d tafat s ccna-inek d uẓawan-inek. Tanemmirt-inem kemmini, a Massa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant, Mass Budinar, ula d kečč, tanemmirt-ik ɣef wayen i txedmeḍ ɣef tmaziɣt, ɣef tutlayt n tmaziɣt, s yis-wen i tella wara tili, ncallah. Tanemmirt-inem, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, Lḥusin, ass-agi ad as-iniɣ tanemmirt ɣef tinnubga i d iyi-d-ixdem. Lḥusin d yiwen unaẓur, nekkini ad d-iniɣ, yemgarden ɣef wiyaḍ. Anɛam. Di tazwara, Lḥusin n tsuta-nneɣ. Ɣas akka ugareɣ-t akka s kra, ad d-iniɣ s kra iseggasen, d acu, Lḥusin n tsuta-nneɣ, di tallit-nneɣ, di temẓi-nneɣ, d win i d aɣ-yezzuznen, d win i d-yennan s leɛyaḍ, akka ad d-iniɣ, ayen nekkni neɣ tasuta-nneɣ nettḥussu kan daxel, ama deg wayen yeɛnan ɣef tayri, ɣef teqbaylit. Lḥusin, nekkini ḥemmleɣ-t, ssuref-iyi, ssuguteɣ awal ciṭuḥ. S lmeɛna-nsen, s lmeɛna-nsen. Tanemmirt-inem. Lḥusin ḥemmleɣ-t, selleɣ-as i tezlatin-is yal tikkelt deg ubrid mi ara leḥḥuɣ, ur zmireɣ ara ad lḥuɣ ma ur sliɣ ara i Lḥusin, yakk d wiyaḍ. Lḥusin d anaẓur n tidet, di tazwara yessen taqbaylit. Tagi d yiwet, imi taqbaylit-nni yeǧǧa-yas-tt-id baba-s. D tidet. Ladɣa ma sliɣ akka d-icennu ɣef baba-s, ma baba-s ssneɣ-t, ad t-irḥem Rebbi, ad t-irḥem Rebbi. Netta. Lḥusin yessen taqbaylit, yecna taqbaylit. Tanemmirt. U ad d-iniɣ kan, ferḥeɣ mliḥ. Ur ẓriɣ ma yessuref-iyi, yella deg yiwet n tallit, azal kra n wagguren aya kan, yella yuḍen. D tidet, lḥemdullah, ass-agi. Ur t-ẓriɣ ara nekkini almi d ass-a. Nekkini d Lḥusin-nni i yellan, i mazal. D tidet, mazal. Yeɛni s lǧetta-ines, s tfekka-ines. Lḥemdullah. Mazal-it. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, Ḥusin. Ad s-iniɣ i Mhenna, tanemmirt imi tqebleḍ tinnubga-inu tamezwarut. U Mhenna imi t-id-xtareɣ, mačči kan akka, axaṭer Mhenna d yiwen iqeddcen aṭas ɣef teqbaylit. D yiwen i iḥemmlen taqbaylit. Aṭas i xedmeɣ yid-s ula d netta, yessen mliḥ amecwar n lfenn-inu. Ad as-iniɣ tanemmirt imi d-tusiḍ. Tanemmirt, ad nruḥ ɣer tezlit nniḍen, Tirza n temẓi, ad s-nehdu i Mhenna. Akka, ur sen-tt-nehdu merra, widak i d-yettwalin lawan-agi, Tirga ufennan, qqimet yid-neɣ. Lemmer di zmireɣ ad wexreɣ, ad uɣaleɣ ɣer yiḍelli, d ass ajdid ara d-xelqeɣ, ad d-rreɣ taḍsa i yimi. Lemmer di zmireɣ ad wexreɣ, ad uɣaleɣ ɣer yiḍelli, d ass ajdid ara d-xelqeɣ, ad d-rreɣ taḍsa i yimi. Ya teḍseḍ yid-i ad ferḥeɣ, aɣilif ur d-ittili. Ma iɛedda-d waḍu rekbeɣ, ɣas ẓriɣ tebɛeḍ-iyi. Ma iɛedda-d waḍu rekbeɣ, ɣas ẓriɣ tebɛeḍ-iyi. Txelqeḍ-d deg-i tayri, asmi ɣileɣ kullec ifut. Times seg iɣed i d-tuki, ziɣemma mazal temmut. Txelqeḍ-d deg-i tayri, asmi ɣileɣ kullec ifut. Times seg iɣed i d-tuki, ziɣemma mazal temmut. Deg wul-iw yewwet iɣisi, ɣef wallen tufrar tagut. Yid-m tuɣal-d temẓi, sseɛd-im idhem-d tawwurt. Yid-m tuɣal-d temẓi, sseɛd-im idhem-d tawwurt. Terriḍ-d ayen i d-ifaten, ziɣemma acemma ur yettfat. Tekfa ɣef win yemmuten, ma d ul-iw mazal yekkat. Terriḍ-d ayen i d-ifaten, ziɣemma acemma ur yettfat. Tekfa ɣef win yemmuten, ma d ul-iw mazal yekkat. Tewwiḍ-d yid-m asirem, ṭṭlam terriḍ d tafat. Tamɣi-w ad tt-bḍuɣ yid-m, ad tt-nerr aneggur tettmettat. Tayri ad tt-bḍuɣ yid-m, ad tt-nerr aneggur tettmettat. Iḥulfa ajdid i d-yerzan, yerna s ayen illan d aqdim. Akken i nettɛawaz uḍan, yettawi-yi-d lexyal-im. Iḥulfa ajdid i d-yerzan, yerna s ayen illan d aqdim. Akken i nettɛawaz uḍan, yettawi-yi-d lexyal-im. Ma medleɣ allen-iw ad d-iban, ɣef wul-iw itekkes lɣim. Ma lliɣ-tent tidet ad d-tban, am win izerran aclim. Ma medleɣ allen-iw ad d-iban, ɣef wul-iw itekkes lɣim. Ma lliɣ-tent tidet ad d-tban, am win izerran aclim. Ya ẓriɣ teẓriḍ acimi, d awezɣi ad ṣeggmen lexyuḍ. Ssif iɛelqen nnig-i, iḍarren gren deg waluḍ. Ẓriɣ teẓriḍ acimi, d awezɣi ad ṣeggmen lexyuḍ. Ssif iɛelqen nnig-i, iḍarren gren deg waluḍ. Ma kkreɣ aqerru ad yeɣli, ma ɛefseɣ yeqwa uccuḍ. Qqim kan ad yegru usmekti, tmes ad tettenfufud. Ma kkreɣ aqerru ad yeɣli, ma ɛefseɣ yeqwa uccuḍ. Qqim kan ad ad d-yegger usmekti, tmes ad tettenfufud. Yemmaḍ i tɛedda temẓi, ay ul-iw yefna-k ṣṣber. Ɣas ass-a terza-d fell-i, yewɛer i wakken ad tt-neḍfer. Yemmaḍ i tɛedda temẓi, ay ul-iw yefna-k ṣṣber. Ɣas ass-a terza-d fell-i, yewɛer i wakken ad tt-neḍfer. Ay fat lḥal yeǧǧa-yi, ḥulfaɣ ibɛed umecwar. Am ṭṭir yufgen yeɣli, adfel yerẓa-yas ifer. Ay fat lḥal yeǧǧa-yi, ḥulfaɣ ibɛed umecwar. Am ṭṭir yufgen yeɣli, adfel yerẓa-yas ifer. Ay fat lḥal yeǧǧa-yi, ḥulfaɣ ibɛed umecwar. Am ṭṭir yufgen yeɣli, adfel yerẓa-yas ifer. Tanemmirt tameqqrant Ḥusin Uḥyun ɣef tezlit-agi, neɣ snat tezlatin-agi n tayri i ɣ-d-tecniḍ, mebla ccek, merra di lebɣi. Widak i iḥemmlen tirga ufnan, ḥemdullah, tura aṭas i iḥemmlen tirga ufnan, ama daxel n tmurt, ama di berra n tmurt, imi d tadwilt akken i d-qqareɣ dima, nettemlili yid-wen s wawal ẓiden yakk d lfen zeddigen, u nettekkes-awen lxiq ɣef wulawen-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ḥusin. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ula d kemmini. Mass Budinar, ma nsel akka, walaɣ-k teddiḍ, tezzuzent deg tezlatin n Ḥusin, u tcennuḍ-t-id yid-s. Ma tesleḍ i tezlatin n Lḥusin, ama d taqbaylit-is neɣ d aẓawan, ad tḥemmleḍ, ad ten-tḥemmleḍ. Ma tebɣiḍ ad tceḍḥeḍ, ad tceḍḥeḍ s teqbaylit, s tidet. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ladɣa mi d-yewwi taɣect-nni tirza n temẓi, aḥric-nni aneggaru, d leḥya kan i ṣeḍḥeɣ, wamma wellah bɣiɣ ad ceḍḥeɣ, ad tceḍḥeḍ s teqbaylit. Ad tesleḍ i tezlit, ad d-iniɣ leḥzen, ad truḍ s teqbaylit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D iḥulfan-nneɣ, nessufuɣ-iten-id. Tizlatin n Lḥusin, kulci-ines Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Taqbaylit, rnu daɣ makin ayen yelhan deg-s daɣ. Di kra n tezlatin, ad teẓreḍ, ad tfaqeḍ, ad tɛeqleḍ akken i Lḥusin d ameɣnas n teqbaylit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Dɣa Ḥusin, uqbel ad nɛeddi ar terkunt nniḍen, ma nniɣ-ak-d Mulud Mɛemmri, fell-as yeɛfu Rebbi. Dda Lmulud, ad t-yerḥem Rebbi. Dda Lmulud neɣra s Dda Lmulud, nessen s Dda Lmulud. Nekkini amek ẓriɣ belli taqbaylit-nneɣ tella tettwaru, armi d asmi d-mlaleɣ Dda Lmulud. Tamaziɣt-nneɣ. Tamaziɣt-nneɣ tettwaru, armi d asmi d-mlaleɣ Dda Lmulud. Lliɣ qqareɣ deg At Yanni, lliɣ meẓẓiyeɣ. Ffɣeɣ-d bac kan ad ruḥeɣ s axxam. La xeddmeɣ le stop bac kan ad ruḥeɣ, yebɛed cwiya lḥal. Armi d i d-teḥbes yiwet n tkeṛṛust, aswaɛ-nni n 304. Ḥebs-d, inehher-d yiwen d'un certain âge, illa yid-s yiwen n taddart-nneɣ ixeddem yid-s. Bdan la d-nettmeslay, acu i txeddmeḍ, anda i teqqareḍ? Nniɣ-as qqareɣ deg uɣerbaz n At Yanni. Yuɣal isteqsa-yi-d, yenna-k ma tessneḍ ad taruḍ tamaziɣt? Nniɣ-as ur ssineɣ ara. Yenna-k ayen? Nniɣ-as xaṭer ur tettwaru ara. Yenna-k ala a mmi, tamaziɣt tettwaru. Dda Lmulud i k-d-yennan akka. Imir-nni ur ẓriɣ ara Dda Lmulud. Ur ẓriɣ ara belli d netta. Armi segmi d-rseɣ, argaz-nni n taddart-nneɣ, yenna-k ma tɛeqleḍ anwa wahi, nniɣ-as ala. Yenna-k d wahi d Mulud Mɛemmri. Donc teqqim-iyi-d akkenni di ccfawat. Ccfawat, anda i ddiɣ ad tt-ḥkuɣ teqsiḍt-agi. Akka tesɛiḍ zzher d ameqqran imi temlaleḍ d yiwen d tigejdit. Mlaleɣ-t-id, lliɣ meẓẓiyeɣ, uɣaleɣ ssneɣ-t sya d asawen, xaṭer yettruḥu-d ar les galas n Ayt Mangellat, iḥemmel mliḥ Lewnis. Lewnis. Dda Lmulud, C'était un repère pour nous, d baba-tneɣ, xaṭer meqqer akk fell-aneɣ. Donc, netta i ɣ-yellin netta i ɣ-yellin allen ɣef tmaziɣt. D tidet, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dɣa ad farṣeɣ tagnit, Lḥusin, yiwet n tikkelt, mi lliɣ mazal-iyi xeddmeɣ, lliɣ d aselway n tiddukla iselmaden n tmaziɣt n ugezdu n Tizi Wezzu, ssunebgeɣ-d Lḥusin. Dɣa deg warraz-agi nsemma-yas, nettheggi-t imir-nni, yal taggara n furar, tajmilt i Dda Lmulud. I Dda Lmulud. Nsemma-yas arraz Mulud Mɛemmri i tzabut, pour la dictée. Dɣa ssunebgeɣ-d, cfiɣ, Ḥusin Muḥyun. Lḥusin mačči kan icebbeḥ-aɣ. Xaṭer ma ad d-iniḍ akka awal-agi icebbeḥ, ar ɣur-i drus. Tazeqqa teččur, tazeqqa n uxxam n yidles Mulud Mɛemmri, tecfiḍ, teččur tdemmek. Ḥusin ḥemmlen-t akk medden, ḥemmlen-t. Lḥemdullah. D amecṭuḥ, d ameqqran. Lḥemdullah. Rnu daɣ makin, sɛiɣ zzher, sɛiɣ zzher, atan daɣ sik, wellah, zzher-agi bnadem ilaq ad yamen yes. Yella. Simmal zzher, sɛiɣ zzher meqqer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Budinar, tigi aṭas mebla ccek n wawal i yellan ɣef Ḥusin Muḥyun. Ncallah mazal ad nemlil yid-k di tedwilin nniḍen. D acu i d awal-inek n taggara, neɣ d acu ad s-tiniḍ i Ḥusin Muḥyun di tedwilt-ines? Di tazwara, ad am-iniɣ i kemmini tanemmirt-inem. Ulac aɣilif. Tis snat, tanemmirt a Lḥusin. Tanemmirt ula keččini. Asirem-inu akken tasgilt-agi, tirga unaẓur neɣ tirga ufennan, tin ara idumen, tin ara yilin ɣezzifen. Ncallah. Awal-iw n taggara, s-iniɣ kan i win i Lḥusin, aql-aɣ nettraǧu-k. Nettraǧu takalast nniḍen. Ncallah. Imi si tlata n tkalasin-agi i d-yexdem, takalast-agi i d-iteddun, ncallah ad d-teddu s lemɣawla, aql-aɣ nurǧa-tt s ccuq. Akka kan. I wakken ad saliɣ, ma tessurfeḍ-iyi, bɣiɣ kan ad ssiwḍeɣ azul d aḥmayan. Di tazwara, i warraw-iw, yakk d tɛeggalt-iw, ama d Saɛid, Tinhinan, Taninna, Ɣilas, Dihya, Smina, yakk d tɛeggalt-iw Fatiḥa, ad ten-iḥrez Rebbi. Ad ten-iḥrez Rebbi, gma d yessetma, ur tettuɣ ara yiwen, ɛziz fell-i mliḥ mliḥ. Wagi d mmi-s n yelli Tinhinan, Taninna, Yubi, neɣ Ayub, yakk d baba-s yellan daki, iḥemmel tazlit-agi n Lḥusin, Ccukula. Qqim di lehna. Qqim di lehna, voilà, Yidir, ur tettuɣ ara daɣ makin imeddukal anda ma llan akk, yakk iselmaden d tselmadin n tutlayt-nneɣ tanaṣlit, tutlayt tamaziɣt. Aḥud aḥunnu fell-am, aḥud aḥunnu fell-ak, a Lḥusin, tanemmirt-nwen. Tanemmirt, kečč d anaẓur, tikkelt nniḍen ad k-id-nawi ad tecnuḍ yid-neɣ. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Akka kunemti, kunwi d-yettwalin Tirga Ufennan, nessaweḍ-d ar terkent udem nniḍen, qqimet yid-neɣ. Ḥusin Uḥyun, d acu d ccfawat i k-d-yeqqimen deg wallaɣ-ik ɣef imawlan-ik? Imawlan-iw llan d ddunit-iw. Asmi mmuten, icebba Rebbi tekfa ddunit. Ccfaya i yi-d-iqqimen d ttrebga-nsen, d leḥnana-nsen, yakk d teqbaylit-nsen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma tesɛuḍ lweqt, ulac d acu ad txedmeḍ deg-s, neɣ le temps vide-inek, anda i tḥemmleḍ ad tesɛeddiḍ? Di lɣaba, ttṣeggideɣ. Tettṣeggideḍ. Ḥusin Uḥyun, tesɛiḍ imdukal neɣ amdakkel leɛmer-ik i iqerben ar ɣur-k, imi tḥekkuḍ leɣbayen-ik, i tettafeḍ ar yidis-ik u yettaf-ik ar yidis-is? Mačči d yiwen, mačči d sin. Leḥbab-iw, aṭas i sɛiɣ leḥbab-iw. Win umi ḥekkuɣ leɣbayen-iw, qerbeɣ-t mliḥ, Remḍan Sadat, neɣra akkenni, nexdem akkenni, u mazal-aɣ akkenni. Tanemmirt. Addal neɣ sport i tḥemmleḍ neɣ i txeddmeḍ, Ḥusin Uḥyun? Nekk addal i xeddmeɣ, xeddmeɣ le handball. Addal i ḥemmleɣ mliḥ, mliḥ d lfutbol. Amkan i tettafeḍ iman-ik aṭas? Di tmurt, deg udrar, deg wasif, di lɣaba. Ini i ttafeɣ mliḥ iman-iw. Ma neffeɣ i lfen, Anda i yettaf Ḥusin Uḥyun iman-is? Ttafeɣ iman-iw di lxedma-inu tis snat. Ttdawiɣ imuḍan, sɣarayeɣ, u ttafeɣ iman-iw, ma kan d-nniɣ, di tmurt daɣen. Ma nuɣal ar deffir di tudert-inek, kra iseggasen, neɣ aṭas iseggasen ar deffir, tella tɣawsa, Ḥusin yebɣa ad tt-ibeddel di tudert-is? Neɣ yendem fell-as di tudert-ines? Ur sɛiɣ d acu i fi nedmeɣ, balak di tudert-iw, bɣiɣ ad beddleɣ, ad d-rreɣ imawlan-iw. D ayaki. Ahat, d acu d taɣawsa i tkerheḍ deg yiman-ik? Deg yiman-iw? Ur ẓriɣ ara. Wanect-agi, balak stehzayeɣ di kra leḥwayeǧ, mbeɛd ttndameɣ, d aya. I tɣawsa i tḥemmleḍ deg yiman-ik aṭas? Ayen ḥemmleɣ, tedduɣ di lebɣi i medden. Taki cukkeɣ ḥemmleɣ-tt daɣen mliḥ. Ma nruḥ ar wayen nniḍen irkelli, lmakla i iḥemmel ad tt-yečč aṭas Ḥusin? Ḥemmleɣ seksu. Seksu akken ma yella. Neɣ s tɣeddiwt? Kullec, sous toutes ses formes. Ur tɛegguḍ ara deg-s? Ur ɛegguɣ ara deg-s. Lemtel neɣ amedya s teqbaylit i tessexdameḍ aṭas di tudert-ik, neɣ i yeddan ɣef tudert-ik? Ṣṣyada ṣṣbeḥ i tt-ferqen, aḥlil imeɣban yeṭṭsen. Ɛiwed-as-d. Ṣṣyada ṣṣbeḥ i tt-ferqen, aḥlil imeɣban yeṭṭsen. Waki d yiwen umedya qqareɣ-t, axaṭer Iṛumyen qqaren le monde appartient à ceux qui se lèvent tôt. Donc, nekkni s teqbaylit akka, ṣṣyada ṣṣbeḥ i tt-ferqen, aḥlil imeɣban yeṭṭsen. Win d-ikkren ad iqḍu taɣawsa-s, win yeṭṭsen alamma d azal, ad qqaren-ak ssuq d ṣṣbeḥ. Ssuq d ṣṣbeḥ. Ur neqḍi lerbaḥ futent, ala. Akka. Tirga n Ḥusin Uḥyun? Tirga-inu am tirga n medden akk, ssarameɣ ad nɛic di lehna. Ssarameɣ ad nesɛu aḥric-nneɣ am nekkni am medden. Ssarameɣ talwit, u ssarameɣ aṭṭan ad t-ibɛed Rebbi ɣef medden irkelli. Ncallah. Taɣawsa i ibeddlen tudert n Ḥusin? Taɣawsa i ibeddlen tudert-iw d lehlak. Xaṭer ulac di ddunit ayen i yeɛzizen annect n tezmert. Win i ma truḥ tezmert, iruḥ-as kullec. Pour ça, ilaq ad sen-nini i lɣaci, ttḥadaret iman-nwen, ulac i yecban tazmert di ddunit. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ḥusin Uḥyun. Akka, wagi d udem nniḍen Ḥusin Uḥyun, nessen-d ugar ɣef tudert-ines. Akka daɣen, kunemti, kunwi i ɣ-d-yettwalin, nessaweḍ-d di Tirga Ufennan ɣer terkunt n ixulaf, akken i d-neqqar yal tikkelt, win i yebɣan ad yecnu, ad yili d l'orchestre, neɣ ad yili di la scène n Tirga Ufennan, ad ɣ-d-iceggeɛ la vidéo-ines ɣef tewriqt-nneɣ n Facebook, Tirga Ufennan, u ad d-yernu uṭṭun n tilifun, nekkni ad s-d-nsiwel, i wakken ad tilim dagi yid-neɣ di Tirga Ufennan. Akka terkunt n ixulaf ar ɣur-wen. Tirga Ufennan. Ɛeddaɣ-d rrif leḥwari, taddart d lxali, sliɣ i lṭufan yettru. Iẓri-s yeɣleb leḥmali, ur yesɛi lwali. Iẓri-s yeɣleb leḥmali, ur yesɛi lwali. ameɣbun ar t-issedhun. Ṭelbeɣ-k ya Ṛebbi lɛali, kečč d lqawi. Ṭelbeɣ-k ya Ṛebbi lɛali, kečč d lqawi. D agujil am ass-a ad yezhu. Ya Ṛebbi lḥanin, ferreǧ f lḥin, ferreǧ f lḥin. Ya Ṛebbi lḥanin, ferreǧ f lḥin, ferreǧ f lḥin. Sseḥluḍ wi llan d amuḍin, sseḥluḍ wi llan d amuḍin. Besmellah nebda asefru, taṣebḥit ḥalma d lefjer. A ccix yettdawin la ttruɣ, tḥezneḍ a wi llan d lḥer. Besmellah nebda asefru, taṣebḥit ḥalma d lefjer. A ccix yettdawin la ttruɣ, tḥezneḍ a wi llan d lḥer. A wi mmuten Ṛebbi ad s-yeɛfu, a wi mmuten Ṛebbi ad s-yeɛfu, ad di lǧennet ad yezdeɣ leqṣer. Ya Ṛebbi lḥanin, ferreǧ f lḥin, ferreǧ f lḥin. Ya Ṛebbi lḥanin, ferreǧ f lḥin, ferreǧ f lḥin. Sseḥluḍ wi llan d amuḍin, sseḥluḍ wi llan d amuḍin. Ay itbir ɛjel tikli, ad k-weṣṣiɣ zegr i lebḥur. Af idurar n Ǧerǧer ɛelli, aslem ifsad-at leḥrur. Ay itbir ɛjel tikli, ad k-weṣṣiɣ zegr i lebḥur. Af idurar n Ǧerǧer ɛelli, aslem ifsad-at leḥrur. Ay lbaz izedɣ sḥari, ay lbaz izedɣ sḥari, ay ul-iw ixaq ad ken-iẓur. Ya Ṛebbi lḥanin, ferreǧ f lḥin, ferreǧ f lḥin. Ya Ṛebbi lḥanin, ferreǧ f lḥin, ferreǧ f lḥin. Sseḥluḍ wi llan d amuḍin, sseḥluḍ wi llan d amuḍin. Ya Ṛebb lḥanin, فرج في الحين، فرج في الحين. يا رب الحنين، فرج في الحين، فرج في الحين. Saḥel ḍwilan d amuḍin. Asaḥel ḍwilan d amuḍin. Saḥel ḍwilan d amuḍin. Asaḥel ḍwilan d amuḍin. Saḥel ḍwilan d amuḍin. Asaḥel ḍwilan d amuḍin. Tizlit n Zerruqi Ɛellawa, fell-as yeɛfu Rebbi, Ya Ṛebb leḥnin, فرج في الحين, s ṣṣut Lwennas Cilali di Tirga Ufennan. Azul fell-ak a Lwennas. Azul fell-awen. Tanemmirt i Tirga Ufennan yefkan tagnit akken ad d-baneɣ ass-agi zdat-wen, ad d-baneɣ avec des grands musiciens, ad d-baneɣ akked un grand artiste. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ulac uɣilif, d wagi akken i d-nniɣ, ad tarkunt n ixulaf di Tirga Ufennan. Ma tebɣam ara ad tilim deg umkan n Lwennas Cilali, ceggɛet-aɣ-d les vidéos-nwen ɣef tewriqt-nneɣ n Facebook Tirga Ufennan. Dɣa, Lwennas Cilali, ansi ɣ-d-tusiḍ? Si Larebɛa n At Yiraten. Larebɛa n At Yiraten. Lwennas Cilali, ahat, anwi d afennan neɣ d acu i k-yewwin, i k-ijebden ɣer ccna? Nekkini, ufiɣ-d baba Yusef Cellali, tajmilt asadu. Ufiɣ-t-id icennu, yesɛa aḍebsi 1999. Allah ibarek. Ufiɣ-d la famille-nneɣ akk tcennu. Ḍefreɣ abrid n ccna, ufiɣ-d ayen ḥemmleɣ, ufiɣ-t-id deg idammen-iw. Anwa style i tḥemmleḍ ad tecnuḍ aṭas a Lwennas? Ḥemmleɣ cceɛbi mliḥ. Cceɛbi akken i d-nwala, yerna tetturareḍ lmandol, ad s-nefk awal uqbel i Salem Kerruc, akka, imi netta d amusnaw n lmusiqa, daɣen ad ɣ-d-yefk ṛṛay-is di Lwennas Cilali. Tanemmirt a Suhila. Ad s-iniɣ i Lwennas Cilali tanemmirt tameqqrant, d'abord i taɣect-agi i ɣ-d-yewwi. Ayen yessefraḥen mi ara nwali ilmeẓyen tura leḥḥun ar imeqqranen i ɣ-d-yeǧǧan agerruj, ttagmen-d ar ɣur-sen, wagi d ayen yessefraḥen, d ayen ara ten-yessawḍen ar lmerɣub-nsen. Taɣect-agi-ni n Zerruqi Ɛellawa, yeɛni ur teshil ara. Ur tebni ara ɣef, c'est-à-dire un intervalle neɣ deux intervalles, donc tewseɛ di le chant. Yeɣna-tt, il était très, très à l'aise. Micro-inek kan. Donc il était très, très à l'aise. Yumen s ṣṣut-is. Lɛebd i yumnen s les capacités-ines, s ṣṣut-is, donc ad yili, il va, la maîtrise ad tili totale. Donc ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ttmenniɣ meḥsub les jeunes i yecban, c'est-à-dire Yusef d wiyaḍ i iɛeddan dagini, ad afen surtout, surtout, qqareɣ-t-id, ttɛawadeɣ-t-id, la prise en charge, d tagi i d ṣṣeḥ. Ncallah, wagi d iswi-nneɣ. Xaṭer ma d agla des voix akkagini, ad afen iman-nsen weḥd-sen, ad ttɛumin kan weḥd-sen, ils vont finir par abandonner. C'est une perte. Pour moi, c'est une perte. Tidet. Nasiḥa s-yefk Salem Kerruc. Nekkini, nasiḥa s-iniɣ di style-agi-ni, ẓriɣ baba-s yettɣenni, ssawaḍeɣ-as sslam, yettɣenni aṭas Sami Lǧazayri. Aṭas, aṭas. Yettɣenni aṭas Sami Lǧazayri. Ça fait très longtemps ur t-walaɣ ara, xedmeɣ yid-s aṭas, aṭas ayagi-ni. Et dans le style n Sami Lǧazayri, neɣ Zerruqi Ɛellawa, donc il y a l'expression vocale et puis la recherche de la voix, c'est le fond. Lewṣaya ara s-iniɣ, c'est-à-dire, il faut qu'il projette la voix-ines un peu plus ar zdat, parce qu'il a des capacités. Peut-être la première fois di la télévision, le truc, mais malgré ça, et la gamme tṣubb-d, mais s-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt. Amek i tt-id-tenniḍ? Tanemmirt. Tzemreḍ akka ad tefkeḍ ḥaǧa kan en a cappella dinna? Yerbeḥ. Neɣ ad xemmeɣ Sami Lǧazayri. Ah, yerbeḥ, justement. Tanemmirt, Ines, akka s-d-nsel ciṭuḥ. Ay asmi llan widak icfan, yak d lfehmin iɣran. Nleḥḥu s lwerd netteẓẓu-t. Ma d tura d laxar n zzman. Ma d tura d laxar n zzman, d lyasmin yefnan. Ḥesben-t-id bab-is yemmut. Allah, Allah, ya zzin rqaqa. Allah, Allah, a zzin rqaq. Ay ak-teǧǧeḍ d ul-iw ixaq. Allah, Allah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ḥusin Uḥyun, bravo, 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 yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ḥusin Uḥyun. Acu ad as-iniɣ i Lwennas, iger iman-is deg yiwen n lestil iweɛren aṭas. Akken i d-yenna Salem, bac akken ad d-tawi tizlatin n Zerruq Ɛlawa neɣ n Sami Lǧazayri, ilaq ad tessekleḍ aṭas, aṭas ɣef taɣect-ik. Xaṭer nitni ssexdamen aṭas la voix-nsen, akka Salem. Exact, exact. U yerna, surtout acewwiq. Acewwiq. Ma tesleḍ i ucewwiq n Zerruq Ɛlawa, win as-yeslan la première fois, ad yeqqim deg umeẓẓuɣ-is. Ad yeqqim deg umeẓẓuɣ-is lebda. Donc, netta yettkel aṭas ɣef la voix-ines, ɣas akkaki, tikkelt tamezwarut i d-iɛedda, yesɛa le trac, mais il était très à l'aise. Nekkini, yerna-d juste. Yerna-d juste, il chante juste. Moi, j'ai rien à dire. Ma yili walbeɛḍ ixuṣ, ad s-d-iniɣ, parce que ur ḥulfaɣ ara yeddiṭuni neɣ lḥaǧa. Ala, il était à l'aise. La gamme-agi anda tt-iɣenna tṣubb, ur teshil ara. D'ailleurs, je lui ai proposé, nniɣ-as acu tenniḍ ad tt-id-nessali. Comme iripiti-tt akkagini, wala il était à l'aise, neǧǧa-tt di la gamme-agi. Ad as-iniɣ tanemmirt, u ad as-iniɣ ilaq ad tkemmleḍ. Xaṭer déjà tufiḍ-d lsas. Ilaq yufa-d lsas deg uxxam, ilaq ad ikemmel. Tanemmirt-ik, ṣaḥḥa. Tanemmirt. Lwennas, tirga-inek? Tirga-inu, ncallah, ad uɣaleɣ d anaẓur. Ncallah. D itri gar yitran n ccna n teqbaylit. D itri gar yitran n teqbaylit, ncallah. Ncallah. Tanemmirt, afud igerrzen, aql-aɣ dagi ad k-nɛiwen, u ad nɛiwen merra tiggura n tirga ufennan, llint merra inaẓuren yecban Lwennas, akken i d-nenna, ceggɛet-aɣ-d les vidéos-nwen ɣef tewriqt-nneɣ n Facebook. Ḥusin Uḥyun, awal-inek n taggara di tirga ufennan. Awal-iw n taggara, ad awen-iniɣ tanemmirt ɣef leɛraḍa-nwen. Tanemmirt i widak i ɣ-d-ittḥessisen. Tanemmirt i les musiciens-agi, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant akken ma llan. Ad ssawaḍeɣ sslam i taddart-iw, Tasaft Ugemmun, akken ma llan. Tawacult-iw tameqqrant, tawacult-iw tamecṭuḥt, ama di tmurt, ama di Lezzayer, tameṭṭut-iw, arraw-iw, atmaten-iw, yessetma, leɛmum-iw, u leḥbab merra. Ɣas ur ten-id-bdireɣ ara, bṣeḥ atnan akk deg wul-iw, u ad asen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, u ad asen-iniɣ ttḥadaret iman-nwen, u ad asen-iniɣ ttmenniɣ-awen tazmert yelhan, u s teɣzi n leɛmer-nwen, u ncallah mazal lxir ar zdat. Ncallah. Tili kan ṣṣeḥḥa d tezmert, d aya. Ncallah, wa sen-tesṛeggmeḍ s l'album ara d-iteddun, ncallah. D waṭas les albums. Ncallah, ad ikfu kan lhemm-agi d-iɣlin fell-aneɣ. Ncallah, ur sɛiḍ wara iḥaz, ncallah ad iḥbes, wa nkemmel amecwar ar zdat. Tanemmirt Ḥusin Uḥyun, nefreḥ aṭas imi telliḍ di tirga ufennan, tanemmirt i l'orchestre-nneɣ, tanemmirt i sonoriste-nneɣ, ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i Massa Ɛlili Ḥafṣa deg Uqbu, nettat i yi-d-isselsen di tirga ufennan, ad d-iniɣ tanemmirt daɣen i terbaɛt n décor, akked terbaɛt tatiqanit n lkar HD1, bla ma ttuɣ tarbaɛt n tirga ufennan i d-iqedcen yid-wen ɣef lmendad-ines Ḥasiba Buɛli, Lyas Ḥenni, yakk d Lǧuhar Ɛerruǧ, bla ma nettu Sid Ɛli Buɛebdellah. Ad d-iniɣ daɣen tanemmirt tameqqrant i lmaestro n tirga ufennan, Muḥemmed Anis Ḥeǧǧuǧa. Ǧǧiɣ-ken di lehna, lxir, u msawa ɛla xir. Qqim di lehna ur zmireɣ a baba k-t-iniɣ. Teẓriḍ acḥal i k-ḥemmleɣ ansi d-fruriɣ. Qqim di lehna ur zmireɣ a baba k-t-iniɣ. Teẓriḍ acḥal i k-ḥemmleɣ ansi d-fruriɣ. Ad d-tas tegmert ad tt-rekbeɣ s angur ttezziɣ. Lemmer ad mmteɣ di tefsut gar ijeǧǧigen, a win t-yifen, ttxil-k ḥader arraw-iw. Qqim di lehna gma seg wul nhat uliɣer, lhemm deg-neɣ mi d-ilul nɛam d acuɣer. Qqim di lehna gma seg wul nhat uliɣer, lhemm deg-neɣ mi d-ilul nɛam d acuɣer. Ad ruḥeɣ abrid-iw iḍul ṣeggmen-aɣ ssexṣer. Lemmer ad mmteɣ di tefsut gar ijeǧǧigen, a win t-yifen, ttxil-k ḥader arraw-iw. Qqim di lehna ya ḥbib, aṭas i k-ḥemmleɣ. Di sin ur neǧǧi azrib, nekk d-k i d-kkreɣ. Qqim di lehna ya ḥbib, aṭas i k-ḥemmleɣ. Di sin ur neǧǧi azrib, nekk d-k i d-kkreɣ. Ad d-tas tebrat-iw aqrib abrid ad t-aɣeɣ. Lemmer ad mmteɣ di tefsut gar ijeǧǧigen, a win t-yifen, ttxil-k ḥader arraw-iw. Qqim di lehna yewweḍ-d wass, teẓriḍ ḥemmleɣ-kem. Ẓẓher-im ma ṭṭseɣ fell-as aki-d asirem. Qqim di lehna yewweḍ-d wass, teẓriḍ ḥemmleɣ-kem. Ẓẓher-im ma ṭṭseɣ fell-as aki-d asirem. Tamdelt iɣummen ṣṣifa sɣur ad d-tessudem. Lemmer ad mmteɣ di tefsut gar ijeǧǧigen, a tin d-yifen, ttxil-m ḥader arraw-iw. Qqim di lehna ya amrabeḍ, ur k-kerheɣ ara. Ma d lehna umi tessawaleḍ, nekk yid-s nebḍa. Qqim di lehna ya amrabeḍ, ur k-kerheɣ ara. Ma d lehna umi tessawaleḍ, nekk yid-s nebḍa. Ɣas akken ad yi-tessiwḍeḍ s idis n yemma, lemmer ad mmteɣ di tefsut gar ijeǧǧigen, a win d-yifen, ttxil-k ḥader arraw-iw. Qqim di lehna ad k-t-iniɣ, ɣas ur nemsebɣa, d karuh-iw ay k-ǧǧiɣ d amwanes n dima. Qqim di lehna deg tini ɣas ur nemsebɣa. Deg ṛṛuḥ-iw ay k-ǧǧiɣ d amwanes n dima. Lemmer deg ufus ur ttmenniɣ ad rreɣ nnuba. Lemmer ad mmteɣ di tefsut gar ijeǧǧigen, awid d yifen, ẓewret kenwi ay arraw-iw. Lemmer ad mmteɣ di tefsut gar ijeǧǧigen, awid d yifen, ẓewret kenwi ay arraw-iw. Lemmer ad mmteɣ di tefsut gar ijeǧǧigen, awid d yifen, ẓewret kenwi ay arraw-iw. Tirga ufennan, d acu yettfekkir? Tirga ufennan, d acu yettfekkir? Ṣṣut ḥnin si tekkes lḥir, ur yeggan uḍan yettnus yettweṭṭir.